時間を決めよう一日どれくらい宿題は終わらせたかな相談をしようやりたいゲームは未来に合っているかな約束を守って楽しいゲームがいつもより楽しくなるよゲームはルールを決めてからSpecial opening program to Kickstart Tokyo Game Show TGS 2021 online. Alright, good afternoon and good morning everyone. Here we to broadcast opening program for TGS 2021. I'm your host, Watanabe. Thank you. First, let me introduce who are up on stage. Official supporter Magical Lovely is on the stage. Could I have your comments a bit? Yes, I'm feeding myself with playing games. Noda Crystal. Hello everyone. Murakami-san. I'm a 16 king. Murakami. Hello everyone. Alright, so both of you are so into games that we expect you to try out and pilot programs to give the audience what's ongoing around Tokyo Game Show this year. And also, I have another host today. Hiraiwa-san, go ahead. Yes, I'm Hiraiwa Kosuke, serving you as MC. Hello everyone. Alright, Taguchi-san. Yes, I'm rising a carry up louder. Thank you. I am Taguchi. Hello everyone. I guess both of you served MC last year too, so let's hang in there. Thank you. Alright, so can I talk a bit? Have you known Tokyo Game Show? Yes, of course. I play games, and there was used to be the Yoshimoto booth before, and nobody came there, and that just ended there. Oh, did it? Yes, I tried to revive that game and that booth, and I myself are creating games and designing that games, but not the game booths. It's probably possible. Of course, it's one of my dreams too. And I guess you were thinking about some successor program. Yes. Next year, Nova Games will be coming up on the marketplace. So, Tokyo Game Show 2021. Here, probably half of the Makuhara Messe area will be occupied by my games, probably. Yeah, we need to go into the restroom even, and we need to play that. Yeah, in a very credible, small room, probably, if you have to play games, probably next year. Alright, anyway, these two people are so into games and love those. So, in Tokyo Game Show, I expect you two to play a good role. So let's start with the first segment, official programs highlight. So let's start with the timetable for the official programs during the 4 days of the TGS. So here we go. So during the 4 days at TGS 2021, we will have 46 programs in total to be aired. These are the lineup. What do you think? Well, in October the 3rd in Lineage, myself, I'm going to be participating in that program. I used to be there with Lineage, and I'm going to talk a lot, I think.
になるかも。やっぱり僕はそこまで野田ほど詳しくはないんですけど。Well, I'm not as familiar as Noda-san about games. Some of the games I know, so I also look forward to them. Yeah, we really look forward to the 4 days from morning to night. There were a lot of exciting programs. Now we're going to look into the highlights of each program. So we're going to talk about the official programs in turn. Let's start with the programs on 30th of the September. Hiraiwa-san, over to you. All right. First one is Gamera Games. Now Tokyo Game Show 2021 special. So Gamera Game is a Chinese indie game publisher. Is here again at Tokyo Game Show. This time they brought huge amounts of game information, including Dyson Sphere program. More than 1.5 million copies sold. The popular sci-fi management game Dyson Sphere program is going to be announced, and the new system is also under development. And what's more, an Egyptian-style tactical strategy game series will also announce its new work, Warriors of the Nile 2. Plenty more new games and new information. Stay tuned. SNK, next one. TGS 2021 SNK KOF 15 special program. So here's the latest info on KOF XV 15, which is going to release on February 17th, 2022. Fighting game Cafe Hamejun, fan favorite Hameko, and the special program will also be aired. So fan favorite Hameko Jun and Utahiroba Jun from the band Golden Bomber will also join as top players. Get ready for the first ever footage of KOF 15 being played and other exciting content. The next one, SK Telecom SKT Games live streaming. It's the #1 telco service provider in Korea and the first telco to provide the world with 5G. They're going to present their gaming lineup, Little Witch in the Woods, Anvil, and the Vapor World. SKT has launched multiple games since 2020 and is looking for the next partner to come and join their gaming adventure. Next one, Team Madness Games. Team Madness Games live streaming is going to be presented. Team Madness Games CEO will talk about their debut game, It's Mealtime, in detail, and also their future prospects. Next, Microsoft Tokyo Game Show 2021 Xbox live stream. So in this TGS 2021 Xbox live stream, for all people who love games, enjoyable content will be presented and some information that you're not going to get elsewhere. Stay tuned. Next, Konami. New information to reveal for Yu-Gi-Oh! Master Duel along with updates across key titles. Tokyo Game Show 2021 online Konami special program, including Yu-Gi-Oh! Master Duel. A lot of content will be presented, and please refer to TGS special site for more information. Maybe you will also find the game that you're looking for. Next, Spike Chunsoft TGS 2021 special. They're going to bring you a lot of game information of titles being released by Spike Chunsoft. And for MC, they will have Kijima Asuka and Hiraiwa Kosuke. For the Nintendo Switch version, Danganronpa Trilogy Pack, Happy Danganronpa, and the PlayStation 5, PlayStation 4 version, Dying Light 2, Stay Human, and other title information will be released. And by Hijima-san, you can also see the footage of her playing the game. Next, a D3 publisher. Official live broadcast. So EDF numbering the newest one, Earth Defense Forces 6 information will be released, and also with the gameplay. And the EDF 3 for Nintendo Switch is also going to be released, and there were a lot of exciting content to be streamed live. Next one is Capcom TGS online program Monster Hunter Spotlight. As an official program, this will start at 10 p.m. on September the 30th. So Monster Hunter's Rise Soundbreak is just released. The overview of the title and the world view. Additional information will be presented by the developers, and also the stories behind the production of Monster Hunter Rise will also be talked about
about by the developers, and also in-game music and etc. Music live performance is also there, so please enjoy that. Next one is Izanagi Games. Yuru killed culmination games. There are new developments. Big news. Moe Yori is going to be has become the official ambassador for this game, and the much expected new game is going to be presented together with Moe-san's gameplay. I wonder if we are going to see her cosplay, and also with Sengoku Shunju, Takuya Eguchi, and Saori Hayami, who played Lina Azami. We also have their video message, and there are also presents from them. And at the latter part, there will be some new challenge announcement regarding Izanagi Games. So attention, please. So that's the official programs for today. What do you think? Any programs that you want to see? You want to watch particularly? Well, the cosplay out there, Moe Iori-san. If I cannot see there, I'm going to search for her cosplays. I really want to see it in person. Yeah, there will be a live stream, so look forward to that. But it's from 11 p.m., so you have to be awake. KOF. I want to play that game. 15, yes. I stopped at 98. Oh, that's a shame. KOF is really long-lived, and with Utahiro-san, I had some history with him regarding fighting game. I fought with him and I was beaten. So I want to challenge him again with the new game. Well, Utahiro-san, he's almost a professional gamer. Well, Melty Black, I think, will start to be released, and I'm going to challenge him with a brand new game, KOF. KOC, how about that? Yes, when I see KOF, I also think about the KOC. Around the day after tomorrow, maybe I won't be able to go to the ending program. Yeah, first time in history, I want them to win, but I also want them to stay till the end. Yeah, so stay tuned. Next, the programs for October the 1st, official programs. Taguchi-san, over to you. Okay. NTT Sports Special Program. The NTT Sports aims to contribute to connecting, educating, and revitalizing the community by combining cutting-edge ICT and esports. In this program, they will also introduce the efforts by NTT Esports and the possibility of a competition for business people. Next, the HappyNet Game Showcase in TGS 2021 first stage. HappyNet partner publishers' latest title information will be presented, promotion footage and the talk and live stream by guests will be presented. And please refer to their special site for TGS regarding more information. There is also information on Twitter as well. Please follow their account. The next one, 505 Games, upcoming new titles, Tokyo Game Show 2021. So get ready for the latest information on 505 Games and new titles such as World Crafting Sandbox, Grow, Son of the Evertree, and the co-op Monster Racing RPG, Re-Legend, and more. We will invite you to this special show with the development team story about the Eiyuden Chronicle and the Eiyuden Chronicle Rising with Yoshitaka Murayama, leading game design, and the scenario of the JRPG project, and the Jungo Kawano leading character design. And don't miss the secret guest with the passion for the video game too. Next, Square Enix presents TGS 2021. Square Enix presents TG1 2021 will give you the latest news about their upcoming titles along with the pre-announced information. Final Fantasy VII, The First Soldier, and The Forspoken, and others for future titles. There will be a lot of information. Stay tuned.
So the next one, Bandai Namco Entertainment, the Idol Master Starlet season. Idol Master Starlet season Starlet report special broadcast by TGS. There will be new information. Please look forward to that. Next is Level 5 Megaton Lab in TGS 2021. The latest cross-media project Megaton Musashi by Level 5. The latest information will be presented with performers, and there will be new information to be there. Stay tuned. Next is Sega Atlas, Sega New TGS Special. So Sega's news variety show Sega New is included as a special TGS program that is filled with the latest information on the newest Sega and Atlas titles straight from the venue. And so these are all for the official programs for tomorrow. Any programs that you want to watch particularly? Yes, personally, Chocobo Grand Prix, Chocobo GP is something I really want to see. Something I want to try badly. Final Fantasy VII, the first soldier. It's going to be some update. Well, 7, you know, there were remakes, right? And there were different scenarios. So they released them one by one. And something, it used to be 7 are segmented. And they will release something new about it, right? It's like a battle royale game for smartphones, and they did a beta test. 7 remakes. I was really looking forward to it, and of course I downloaded it, but I still haven't time to play it. What now is your timing? Well, I can't believe it. I think early of the year. Well, I can't believe that I still haven't played that game. I was so looking forward to it. I was dreaming it. It's not just a remake. I think you know if you have played the Jingi, it's spectacular. And the graphics are excellent. It's beyond your imagination. Yeah, I want to play it with a big monitor. So there were a lot of games piling up that I want to play. Well, yeah, it's hard to secure time at home. We're really busy, and we're going to win King of Kant as well. Cool. And I'm going to be even busier. Well, so maybe when in 2024 Paris Olympics, I will be able to have some time to play games. I also want to play Megaton Musashi. I think we saw some footage. I think I can spend a whole day playing customization. Megaton Musashi. Really look forward to. Well, Level 5 really puts a lot of energy into that title. It must be fun. Tomorrow, right? That program. Yeah. So, and there will be voice actors as well, right? Walking around. I don't think they will be walking around, but so let's move on to the official programs for October the 2nd. HappyNet Game Showcase in TGS 2021 second stage. So HappyNet partner publisher, latest information on titles will be released, promotion footage, talk by guests, and the gameplay and game equipment will be introduced in the program. And the Space Pirate Gorgeous, he will also appear. And please refer to the TGS special site by HappyNet for more information. Please check that, and also please follow their Twitter account.
Tencent Games TGS 2021 Tencent Games Game Collection. Here in TGS 2021 there will be Alchemy Stars, that's a new RPG, and high-resolution 3D RPG smartphone game that is a Saint Seiya and the Rising Cosmo, a new heartwarming parallel universe, Marashi Flame, and these title on the franchise and its new update information will be published. Our next one, Lily's Games. Lily's Games will pass Armed City and new game information will be up. New game will pass the Armed City Charm will be disclosed here. And the two titles, the Real Machine Play will be disclosed and that will be up on published next year. Don't miss it. Next one, Gunfo Online Entertainment Puzzle Champions Cup Tokyo Game Show 2021. That's a final tournament. Pazdora professional athletes and its prize at stake. And Pazdora Champions Cup TGS 2021 online will be published. Now, this is our final tournament with the top 4 after preliminary results. And 2021, there is a king of the 2021 will be decided and the 3 million yen will be at stake. Next one, Koei Tecmo Games. In 2 hours on live, Koei Tecmo special feature program. The primary title can be watched here for throughout 2 hours. The first half and second half, there's 2 sections of that, and you can see every 4 titles. One is a Nobunaga's Ambition, Reborn, Dynasty Warriors 8 Empires, and Owasawara Kenichi-san is the cast, and Suzuki Akihiro-san is also the cast. Second section, you can see the Blue Reflection Teil, and also Atelier Series, that's the anniversary of 25 years. We have a cast, Yanagihara Kanako-san, and also Kishida Meru-san as an act. Alright, moving to the next. Konami Tokimeki Memorial Girls Side 4th Hard Stage. Ichigo Hikari are living on commentary. Then the Hanatsubaki's sister actor, Koda Mariko-san and Kono Mariko-san live commentary, and for both of them are on Tokimeki Memorial Girls Side 4th Parts. And the deluxe voice actors on making on the special comments and just have a look at those strong characters. Next one, DMM Games TGS 2021 DMM Games Special Program Token Bamboo Digital TGS 2021 Business Trip version and special information. 11th of August 2021 information was up and that has wowed the world. Nintendo Switch DMM game player and action game soft Token Bamboo Miso, its succession information will be introduced with the business trip version TGS 2021. Now Doguma Humi-san and also Mie director and Inagaki producer were up on the stage. Also Yamamba Giri Tomohiro-san, its actor Maeno Tomohiro-san, its voice actor, and Takanashi Kengo-san were coming to the stage and actually playing the games. Now, as a special information, we are going to announce the 10th anniversary campaign, which is something we welcome the end of the year, and the new title will be also published. Alright, that's up for the official exhibitor program for the 2nd of October. There are many game championships here. There will be some momentum around the esports games too. But how do you feel it? Well, I guess over the last 3 years, I think these games have abounded, and I guess starting 2018, TGS, we started to see the e-games, we see championships in games, and a lot of prize are at stake actually. Yeah, I mean the price itself is significantly jumping high over the last 3 years, like 300 million. That's a lot. Yeah, so TGS is really fierce battle here. And second section of that will be really fiery. I guess both of us have watched it before, and I guess both of us have played the games and once sometimes, and maybe we are able to reach a good point in that stage. Probably we can get the 200 million prize.
It's fine if it's Japanese game, but if you need to battle together with the foreign players, and that would be really difficult and challenging. Maybe associated with a job, maybe you might want to try it. But winning the prize in the world is something that we can never achieve. That shows how difficult it is. And some parents even encourage kids to practice and win the prize. Yeah, it's really good times here, right? You know, once you start to play games in order to win, and you no longer see them as something interesting. Yeah, if you're so into it and you don't really see them as an interesting thing, and maybe somebody wants to be a professional and you just grow up and exercise and just giving up on being professional. Yeah, that happens actually. Yeah, I was always tempted to play other games too. Alright, so moving on to the official exhibitor program on the 3rd of October. S Game, new title will be published and that's on live. S Game new ARPG will be published for the first time. In a TGS, game video, new contents will be published. Not only gameplay video, but all the terms will be disclosed. Now, just have a look at how that games will move. And S Game is the game manufacturers who are planning, developing, and running the games that is focused on action game. Rainblade series and Phantom Blade are so popular on sales, and that they were having and are proud of the cutting-edge technology and with an eye to the innovation and growth, and they want to go global. Alright, next one. Japan Electronics College, TGS 2021. Now, they were on the Tokyo Game Show for 26 years running. This year too, we welcome the 3 types of games from 3 departments in game territory in that school. Alright, next one. Arc System Works TGS special program. The Kunio-kun series that has welcomed the 35th anniversary and a new franchise that is a Kunio-kun's 3 Kingdoms, and everybody came here, and then also long-awaited games. The passionate, hard-headed Kunio-kun, the River City Girls will be up on the screen. Our next one, 110 Industries. Currently, 110 Industries are developing a new game feature presentation. TGS 2021 100 Industries special program. Ninja Gaiden, Dead or Alive, and those are the games that Soleil has developed so far, and that's the hardcore third-person shooting slasher game. So the Red Goes Faster, that is a Seikan Adventure race game. Another one is a Vengeance is Mine, that is a third-person action adventure game. Alright, next one. NC, Lineage W World. NC Soft has been known as the MMORPG Lineage, and the new one, Lineage W, will be up on a screen on TGS 2021. The Lineage W is the authorized edition of the Lineage. That's how much they were committed to this. And maybe somebody who knows this Lineage wants to be interested in the Lineage, and that's how they want to play that game and announce its charts. Next one. Dunho Online Entertainment, Ninja TGS 2021 Championship, its final tournament. For free, play for free. And a 7 million download has been achieved. And Ninjara shows a ninja in Chambara world and utilize a ninja gam that they can work as free as bird on a stage with up and down, and ever-changing 3D action battles can be enjoyed with the action game. In this Tokyo Game Show 2021 online Battle Royale Games Ninja TGS 2021 final tournament will be broadcasted live. And also 100 Jara can be winning, and also collaboration information, so don't miss it. Next one.
UBI Soft UBI Soft UB Day 2021 Online TGS Special Program. UBI Soft が送る年に一度のパーティー UBI Soft welcomes this Ubisoft Day, that's annual party, and that's been held online. No real event, but this is an online event. Then they have a Ubisoft Day 2021 online. Not only this, the part of the program will be also broadcasted in Tokyo Game Show 2021 and Far Cry that will be on market on the 7th of October, and that series will be played. Alright, next one. AK Racing, AK Talking 2021. The celebrities who like games will talk on the games. Gaming chain leading brand AK Racing will participate in this official exhibitor program in 2021, not only last year. The main cast, we have a Kendo Kobayashi-san, Takando Toshi-san, Natsuno-san will joining that program, and they will talk about their engagement and the gaming environment. They will talk about games. Now, don't miss the program because you can see the member contents that you can only see here in TGS 2021. Next one, Bright Flyer Studio Heaven Burns the TGS 2021 special program. Bright Flyer Studios and Key will give a Maeva Jun first smaho game in 15 years, and this is a live broadcasting program that giving you the new information about Heaven Burns LED. Next one, MiHoYo, Genshin version 2.2, that's a Fog Ocean Mysterious Hidden Spot. This is a feature preliminary program in TGS 2021. 28th of September, they have welcomed the first anniversary of the release of Open World RPG, and this Fog Ocean and Mysterious Hidden Spot version 2.2 latest information will be given out. And Horie-san and Morita-san and Hashi-san will be coming to give you the latest information all together. Alright, next one, Finger. You can see all the platform for the next generation game platform. The Finger will give you the new game platform for the next generation. We can see the new age of the game commentary, and not only see it, but you can also participate, and that's how you can enjoy the Finger. And Hoshikawa Sara-san and also the Yashiro-san will actually playing games and give you the more charms about it. And just participate in that for the games for the next generation, and just participate by making comments. Or next one, Gun Saga Unpacked Special Show. You can see the graphics and moving stories as if you see the movies, and you can see the meticulous details of the sound. And RPG Grand Saga will give you a special program only for Tokyo Game Show 2021 online, and we welcome the official ambassador with that celebrities everybody knows, and we will play the games. And then also solo plays, and not only that, but also multi-content contents can be played. Now don't miss the information, just follow Twitter. Alright, that's it for the official exhibitor program for the 3rd of October. A lot of scores of program that I'm looking for. But anyone were interested in anything? But AK Racing and celebrities are coming, right? Yeah, Natsuno-san. I didn't know that Natsuno-san was actually the celebrity. The Renage W was one thing that intrigued me. As I said, I have a little look at the screen, and it was really beautiful, and I can't no longer wait for that. It's not Renage W. And everybody called Renage. But the more you play the games, the more mistake you might make in announcing that and in pronouncing that. And I have used to play the games with the other friends that I've got along with before, and there is a system called Vetsume. And within that server,
that didn't really function, actually. And the leader of that program, designing that program, came into me and, oh, have you played the games? Just tell your name. And I was like, what? No way! I can't tell you my name. So that guy was really bad at the time. People cannot go through it, and so we needed to pull up the bridge in the games, and we tried out to go across the bridge. So that kind of thing we did together. So those guys' account show the new one, like a Lineage W, and so I'm really happy that Lineage W coming back on a stage. Yeah. So I'm looking forward to see the Lineage W. It's not about memory, but the new one, the Lineage W, is something that I like to focus on. TGS2021 には公式出展者番組の他にも主催者番組がございます。平井さんからご紹介お願いします。 We also have organizers of programs other than official programs. Hiraiwa-san, over to you. So let me introduce the keynote speeches first. We will always have games, a keynote speech. So in 2021, Tokyo Game Show celebrates its 25th anniversary. Where will games go in the next 25 years? What is going to happen? The game creators are going to talk about the great shift that is happening right now in the game world. Next, let me introduce the organizer programs. IGN Japan presents Ask IGN program. Ask IGN Global what the world really thinks of Japanese games. Japan has contributed many of the most iconic franchises in the game history, but what do gamers around the world really think of Japanese games? There will be a panel hosted by IGN Japan to answer that question. And as for the world's biggest video game news site, IGN has editions in nearly 30 regions and 25 languages. So we will ask editors in regions including the US, China, Europe, and Southeast Asia about the game scene in each part of the world. And we will also ask some of the Japan's top game developers to respond. Don't miss it. The next one is Famitsu Presents, the appeal and the potential of RPG. Hironobu Sakaguchi and Naoki Yoshida, TGS 2021 online special talk. So there will be a special dialogue between Hironobu Sakaguchi, the creator of the Final Fantasy series and the creator of a highly acclaimed Fantasia, his latest title, and Naoki Yoshida, the producer director of Final Fantasy 16, as well as the producer of the Final Fantasy 17, the latest in the series, to discuss the appeal and the possibilities of RPG. Next one, is it really difficult to become a professional game streamer? What is the daily life behind the scenes of production? So in 2020 ranking of elementary school students for boys professions they want to become in future, the 5th place is related to game production and the 6th place is YouTuber. So game industry influencer, game streamers have a great influence on Generation Z. What is the daily life and the production behind the scenes for game streamers? There will be a cross-talk over those topics. So these are organizers' programs. The next one is an official program, Sense of Wonder Night 2021. So Sense of Wonder 2021 is something that discover ideas over game ideas that are going to make you feel that you can change the world when you hear or see the concept. And there will be presentations and introduction of games at the venue of Tokyo Game Show. And this year marks the 14th year it's going to be online. Next, we're going to talk about the Japan Games Award. Japan Games Award 2021 Amateur Division. So in this division, the purpose is to discover new talent, regardless of corporates, organizations, individuals. We are going to conduct a contest for original games by amateurs. And this year's theme is Mobius Strip, which is a mysterious shape from the ancient time.
that has a lot of analogies, including infinity, repetitions, and revergence. And among 493 entries, after first, second, and final reviews, there were 10 games selected, and there will be announcement for honorable mention, award for excellence, and the grand award. Stay tuned. The next one is the Japan Games Award 2021 Games of the Year. So at 6 p.m. 2nd of October, Minister of Economy, Trade, Industry Award, Global Award, Best Sales Award, Game Designers Award, and Award for Excellence are going to be announced. And also a grand prize will be announced from Award for Excellence. And the MC is the Hikaru Ijuin, who is a huge gamer in the entertainment world, and also Shohei Shibata, who is an esports caster. So there will be media editors as well to talk about the awarded games and the crosstalk. And for years of the Games of the Year, there was a public voting on the games released between the April 1st, 2020 to March 31st, 2021, and the selection committee has reviewed and is going to select awarded games, so stay tuned for the results. Next is U18 division for Japan Games Award 2021, where it is to discover game creators to shoulder the next generation. They're going to be under 18 years old, and this marks the 4th year, and there were 6 finalists made it to the final. At the final level 5, we will have Akihiro Hino, and from Keio University, Nanako Yoshido, and Famitsu.com, Tadashi Miyokawa as judges. There will be a comprehensive evaluation to be made over the pre-test play and the presentation on the day of the award announcement ceremony, and gold prize, silver prize, bronze prize will be selected. And you can watch this through YouTube, so stay tuned. Alright, so that's it for the introduction. Any program that you want to watch particularly? Yeah, last year Animal Crossing was Games of the Year. What about amateur division and professional division? Which one are you more interested in? And of course the professional one. Funny Games is CEO. Maybe you, Nodage, your games can also win the awards. Well, maybe they have some time to introduce my games, but they didn't have it. I thought maybe they will have some surprise for me, but no. Okay, then let's move on. So other than official programs, there are also a lot of other events. Alright, press influencer can enjoy pilot playing exhibition area in Makuhari Messe, and we will have an online experience tour. Tour guide actually visit the exhibitor booths, and you can give the enthusiasm going on in the stage, in the stadium to everyone. Magical Lovely, Diane, Icho Kacho, Aka's Club, and those magnificent celebrities are coming along. Wow, yeah, they love the games. Alright, next one then. Tokyo Game Music Fest. So welcoming the 25th year of TGS, this is the first Tokyo Game Music Festival. You can enjoy the magnificent and deluxe omnibus in 3 stages. First stage is the TGS special stage, so you can enjoy the latest full orchestra or other historical Japan game awarded products or games. And the second stage is the TGS 25th anniversary stage. You can enjoy the famous program that are welcome 25 years too. And third stage is the samba stage. You can enjoy the big band and jazz. These 2 full orchestra stages, this is something that only TGS can realize, and such a magnificent lineup can be realized. And that Century Hall was a place those music will be playing. And this is a 2 hours long, so don't miss it.
third summer stage, 7 concerts were broadcast live, and with the various playing style, you can enjoy the famous songs. In the summer stage, every content will be broadcasted, so please check it. And today and tomorrow night, Japan time, we are going to have a broadcast live on these music, so check it. Next one, TGS VR 2021. TGS VR 2021 is the first attempt that we make in TGS, and you can enjoy the sense of immersion you've never experienced before. We have 3 sections: urban area, digital area, wild area, and in which you can see 22 exhibitor space. And in that space, participants can free and play, monitor and control avatar, and they can enjoy each space and contents. You can also see the famous characters in CG, and they were reproduced in VR space. And that's one of the things you want to focus on, of course. And not only you, but you can also have a dialogue with your mates and friends, and you can participate at. That's the only experience you can make in TGS VR. So let's download it and just enjoy it. And details I'll refer you to TGS VR 2021 exclusive site. That's it. ここまで TGS2021 の中身について駆け足でご紹介してまいりましたけれどもね。So that was an introduction over the content for the TGS 2021. So Magical Lovely, as an official supporter, what do you think? Well, I think real game lovers are being invited, and the tour sounds really interesting. You'll be Exit, Chicho Kacho, Inoue-san, Diane-san. They are invited to the tour, and they really love games, and they can substitute their work with games. They really just want to continue playing games. Tsuda-san, especially Tsuda-san, really loves games. I'm really worried about Tsuda-san's work. I heard that it was playing games while watching M1, the YouTuber, and the UEP. In Yoshimoto, FF14 being played, really into the world of game, playing the games too much. And in some talk programs, it's just talking about games. And as a talk, it's not funny at all, but it's really talking about games. And he's also playing games with the public. And Magical Lovely, you are also playing games for a really, really long time. As I listen to you, any game genres or specific titles that you are really interested in general? Well, recently from Toho Project, there is a new rhythm game, Otamaki Club. I think for the first time since junior high school, I played the rhythm game again. I used to have a beat mania. Really, since then, I played music games for the first time for a long time. Yeah, music game. Try it again. It's really fun, and the musics are really good. Which music do you like from which title? Well, I tried a lot, but I always go back to the originals. And I realized the beauty of the original music again and again. How about Murakami-san? Well, I played a lot of titles as well, Tokime, Kimikisu, Love Plus, all sorts of games. Really? And erotic games too? Well, yeah, I like games about romantic relations. I want to see how they evolve, what is the latest status. VR is excellent in terms of that.
Well, the VR girlfriend is spectacular. Well, I used to kiss the touch pen, in the past. I really want to go into the VR if that's possible. Yeah, VR girlfriend. Try that. It's a different, it's another stage, a different world. That's so funny. Thank you very much. At the end, please, do you have any comments, remarks towards the users and the audience of today? Hiraiwa-san, over to you. Yes, so the last year it was the first online edition, and this year in Makuhari Messe there were a lot of booths and a lot of people came to deliver information. So it is a hybrid version of real and virtual, and there will be a lot of exciting information and exciting games to be talked about, and I wanted to enjoy the 4 days. Hagati-san, over to you. Well, it's once a year festival, and of course I want to watch the official programs broadcasting, but even if it's online, I want to feel the sense of a festival, the excitement, and I'm going to do my best. So thank you. Okay, from the two people from Magical Lovely, any comments? Tokyo Game Show is something I really wanted to work with ambassador. According to rumors, the last one, Ocon P3, they had a hard time. So I'm also kind of scared, but I think it is going well so far. I don't know what happened last year, but maybe they made some huge mistakes. I don't know. But with celebrities, we can also do this kind of event. I want to show that to the world. Well, because it's online, people cannot gather here physically, but maybe next year, if we can do a physical event, I want to make this year's event something that makes people want to come physically next year. So I want to go all out for that purpose. So that's the end for the TGS 2021 opening program. See you again.
時間を決めよう一日どれくらい宿題は終わらせたかな相談をしようやりたいゲームは無礼に合っているかな約束を守って楽しいゲームがいつもより楽しくなるよゲームはルールを決めてから。Hello everyone. Tokyo Game Show 2021 Online is back again this year as a hub of excitement for game fans across Japan, with even better content than before, including information on the latest trends in video games. The slogan for this year's show is "We'll always have games." Additionally, TGS celebrates its 25th anniversary this year. Today, we've invited leading creators in the game industry to provide insight from a variety of angles on how games will change and evolve, and about the innovation taking place right now in the industry. My name is Katsuhiko Hayashi, Kadokawa Game Linkage Inc.'s Famitsu Group representative, and I'll be the keynote moderator. I look forward to spending the next hour with you. I'll be talking one-on-one with 3 guests today on 3 different themes. For our first theme, the evolution of games into an experiential apparatus with the digital revolution, I'll be talking in detail with Morimasa Sato, Director of R&D Department 1 at Capcom's Consumer Games Development Division 1, about the possibilities of expression in games. The second theme will be the expanding future of game communications in the digital revolution. My guest will be Chief Producer and Game Director at Bandai Namco Entertainment, Kazuhiro Harada. The third theme will be the changing future of game experiences in the digital revolution. And I'll be joined by Seitaro Kimura, Konami Digital Entertainment's e-football series producer, to talk about the potential future of game experiences. I'd like to welcome Capcom's Morimasa Sato, who I'll be talking with about digital transformation in the expression in games, which have evolved into an experiential apparatus with the digital revolution. Glad to have you. Great to be here. I'm Morimasa Sato, and I am the director for Resident Evil Village. Today, we'll be focusing on the Resident Evil series. Coincidentally, this year is the 25th anniversary of both TGS and Resident Evil, right? I'd like to ask you about how the series has evolved in those 25 years, from the first Resident Evil to Village. First, let's look at the clips from the 2 games.
We just watched clips of the first Resident Evil in Village together, and while both remain equally frightening, the difference in expressiveness is worlds apart. めちゃめちゃ怖かったっていうことのに変わりはないんですけれども、やっぱでも表現力は覚醒の感があるぐらい違いますよね。Among the multiple consoles Village runs on, PlayStation 5 and Xbox Series 10 released last year offer technology like ray tracing, which calculates the refraction and reflection of light in real time, and 3D audio, which enables sound to come from any direction. The improvements in expressive capability are incomparable to that of 25 years ago, and that's a big motivator for us developers. 25年前に比べると本当にもう比較にならないくらい跳ね上がってますし、我々作る側としてもそのやりがいのある状況になってるかなと思ってますね。でやっぱりその In my work with Resident Evil 7 and Village, my main focus was providing players with the most realistic, graphically shocking experience possible. リアルで生々しいインパクトのある体験を提供できるかっていうところに一番フォーカスを当ててきたんですね。Being a horror game series, we've made Resident Evil so players themselves experience the feelings of pain, fear, and disgust through the games. 遊んでいただければいいなと思ってバイオハザードを作ってきたと思ってます。Village did a great job of giving us heart-throbbing thrills. For developers, there's no limit as to how far technology and game specs can go. But do you feel they've advanced enough that you can express everything you want to? 技術的な進化っていうのは、もちろん上限はなかなかないとは思うんですけれども、満足しうる表現ができるようにまで来たなっていう手応えはあったりするものなんですか？ Sound and graphics have made remarkable progress, and my feeling is they've reached a level where sometimes it's hard to tell them apart from reality. そういったビジュアルサウンドに関する進化としてはやっぱり現実とほぼ見分けがつかないようなレベルっていうのがうっすら見えてきたんじゃないのかなっていう感覚はあります。なんというかゲームっていわゆるWhile one direction games can go from here is recreating as realistic an experience as possible, of course it isn't the only one. Resident Evil has evolved in realism, and you've also been working with VR as well. What direction do you see that taking? Things we're trying with devices, like VR? Well, unrelated to Resident Evil, some games use the player's body as a controller. Evolutions like that are another way to provide players with an immersive experience. Whether it's an evolution in graphics, sound, or devices, the goal is the same. It's to provide players with a more immersive experience, to recreate reality. We have a clip from Kitchen, so let's play that now. The game really stimulates all the senses. Seeing this frightening experience in front of you makes you jerk back for fear of being killed. While Kitchen shows the potential for that, do you see this evolving more in the future? I believe there's a lot we can do to recreate a full sensory experience in games. While we're starting to see our goal of realism in the evolution of sound and graphics, games are the most player-involving and interactive media available. いろんなメディアがある中でもプレイヤー自身が関われる
一番その双方向的でインタラクティブなメディアじゃないですか。なのでそういったそれが作り出すその遊びとか。So my feeling is there's a lot of room for evolution in gameplay compared to sound and graphics. そのビジュアルに比べればまだまだ多く残されてるんじゃないのかなっていう感覚はありますね。While ray tracing and 3D audio are a valid evolution of games, if anything, it's a passive aspect of them. So do you think there's a potential for evolution of other aspects? Player interaction makes games more immersive, so I think there is plenty of room for growth in that area. その場にいるかのような実際に体験しているかのような感覚を得ることができるっていう余地がまだまだあるのではないかなと。見るだけではない、聞くだけではない。I believe games can become even more real and graphically shocking as other aspects develop. ところの進化がまだまだあって、それがやっぱ進化していけばしていくほど体験としてのリアリティ、生々しさ、インパクトっていうものはもっともっと向上していくんではないかなと思ってます。I'd like to go into that point more. What evolutionary possibilities do you think there are for games, apart from the current path they're taking, regardless of whether they're related to Resident Evil? 可能性があると思ってらっしゃるのかをちょっと具体的にできればお話しいただきたいんですけれども。なるほど。I'll be speaking partly from my own imagination, but games evolution has been a pursuit of offering as realistic an experience as possible. 現実そのものみたいな体験をどうやったら提供できるかっていうそのリアリティの追求にあったと思うんですよね。Once we're able to recreate reality, whether it be with gameplay, sound, or graphics, we're finished. 逆に言ってしまえば現実そのものを再現できた時点で完成してしまうと思うんですよ。 While amazing and wonderful, living in the real world makes it easy to imagine the kinds of experiences that will happen. It may be too much to ask, but I'm hoping for experiences that I can't even imagine. I think that's what is waiting for us. What I think will make that possible is the augmentation of human senses and perception through gameplay. 人間のその感覚とかその五感とか知覚ってのが当然あると思うんですけども、それ自体をそのゲームのプレイを通じてその拡張できないかなと、広げたりできないのかなってのが思っていて、これどういうことかというと。 For example, a dog's sense of smell is thousands of millions of times stronger than a human's. So they must see the world in a completely different way. They must see us, their owners, in a different way as well. That's something we can't experience right now. But by using games interactivity, we might be able to simulate and make it possible. Some people have what's called synesthesia, where they experience multiple senses at once. For example, they might see a color when they hear a sound. 同時に味わうことができるっていう才能なんですけど、分かりやすいのは、ある人はこう音を聞いたときにそれに色がついているように感じたりとかするらしいんですよ。I've heard that some people see red for one sound and blue for another. 聞いたことあるんですね。じゃあそういう感覚を持った人が Since I don't have that ability, I can't imagine what walking around a crowded city street is like for them. If we could express that with games, there would be a great breadth of potential for future experiences of things we can't actually experience. ものすごい可能性を持った広がりがあると思うんですよ。なるほど。確かにその Like the dog's sense of smell, an adventure game simulating a dragonfly's compound eyes would create a completely different sense of reality.
えると、全然違うリアルがそこにありますよね。そうですね。やっぱりこんな世界の見え方 In that way, games could become something that overturns our assumptions about the world. っていうのがそのゲームの進化にはありえるんじゃないのかなって思うんですよね。それって今は佐藤さん、その You said this is based on your own imaginings. はい。 But does your thinking about it mean you have some concrete sense that games could evolve in this specific way? まあ手応えというか感触はやっぱ終わりだからこそ考えられるっていうことなんですか？ まあやっぱり大事なのは What's important is whether we're aiming for such experiences. それを目指すこと If we are able to, それを then technological advances and game design will naturally follow. ゲームデザインっていうものも So the issue is where our vision of the future of games is focused on. 当然なので、やっぱりまずそこに関してゲームの未来っていうところのそのビジョンをどこに置くかっていう現実を再現したらそこで That will change based on whether our goal is recreating reality or something more. 変わってくるのかなと。その今現在ねちょっとまだ Something like the dog game isn't possible now, but it may be in time if we devote effort to it. 何年も考えて頑張ればもしかしたらできるかもしれないと。やっぱりそこに対してイメージが What's key is whether we can hold a clear image of our goal. At any rate, that's one of the major goals that the Resident Evil development team wants to devote its research and effort to. らっしゃってこれからも研究切磋琢磨していきたいなと思ってらっしゃるっていうことですね。そうですね。やっぱりまあ今みたいな話を Not everyone on the team is thinking about what we just talked about, but Resident Evil hasn't changed as an experience since the first title. Despite the differences in expression, our focus on a vivid experience of surviving in a frightening setting hasn't changed in 25 years. Even if we were to make realistic Resident Evil, that wouldn't be the end of it. Those involved with Resident Evil will always be considering ways to make it even more interesting and frightening. So it's inevitable that they'll begin to consider gameplay that goes beyond realism. I look forward to playing a game like that someday. Yes, it's something I want to do as a gamer myself. Please do. Thank you for this fascinating discussion. Thank you, Mr. Sato. ありがとうございました。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。ではですね、続いては The theme for this segment will be the expanding future of game communications in the digital revolution. My guest is Bandai Namco Entertainment's Katsuhiro Harada. 様々なお話を伺っていきたいと思います。原田さん、お願いします。 Thank you for coming. Thanks for having me. I'm Katsuhiko Harada with Bandai Namco Entertainment. I've worked on and produced arcade, consumer, and VR games for 27 years. VR までいろんなゲームを作ったりプロデュースしたりしてきています。よろしくお願いします。はい、お願いします。皆さん I'm sure everyone watching knows Mr. Harada. Our theme is game communications, and while that takes various forms, such as communication between players, between developers and players, I'd like to focus on the latter and how the way you and Bandai Namco Entertainment communicate with players is evolving. 例えば原田さんだったりとかバンダイナムコさんとプレイヤーとのコミュニケーションの進化みたいなところを中心にお話しいただけるっていうことでよろしいですかね。そうですね。もうプレイヤー Players know more about the evolution of their own communications and the tools they use, so I'll keep to the industry's perspective. できれば僕らやっぱ業界目線で話していきたいなというふうに思ってます。はい、わかりました。で僕らが客観的に見ていて Subjectively speaking, communication with users seems to have become quite important in game development. 重要になってきてるんじゃないかなと思ってるんですけれども、まずはその前提、今それを原田さんとかどういうふうに What are your thoughts on this? っていうところから話をしていきたいなと思うんですけれども。はい。まあ古くから実は Through things like location testing for arcade games and communication notebooks, developers have long been collecting users' opinions of games and watching their reactions before a game release.
And with the increased popularity of consumer and smartphone games, opinions can be collected from even more people. So we've been collecting a lot of data on play styles. さらにスマホとかでプレイするようになってからはより多くの人の意見を集めれるようになったっていうこともあって相当なそのデータ収集でデータ収集もいわゆるプレイのスタイルですよね。どこまで何を遊んでいる Data on player progress and where they get stuck is also a kind of communication with developers. That's one kind of communication going on through games. In the past, players could only directly convey their opinions and requests by postcard, phone, and fax, with no way for us to respond. Now things like the internet and social media allow them to converse with us directly. I'm quite conscious of the fact that collecting those opinions plays a vital role in development. So what was once a one-way communication is now two-way, and it's become easier to keep abreast of things like gameplay logs and users' honest opinions about what's interesting and what's difficult. That's right. This is an age where users' frank opinions, backed by massive amounts of quantitative feedback data, show us what needs to be fixed and what could be more interesting, with their ideas sometimes even changing the game. I get the sense that the actual influence players' logs and opinions have on development, and how much emphasis is placed on that data, is probably opaque to most people. While it differs by game genre, for those where players interact, compete, and team up often, it's critical that the game is such that players could communicate with each other about which gameplay works and what is interesting in that game community. Many players are aware of the recent increase in different types of beta testing for consumer games, something that seemed unimaginable in the past. Digital technology is making game distribution easier, so the opinions we get from that have considerable influence. There is an impact in two senses. First, it helps improve games and make them more interesting, as I said. Second, closer communications with a development company or team earns the trust of the core community. If we earn that trust, in a best-case scenario, their opinions of how good a game is will spread before its release. So today, it's vital we win users' opinions and trust in the development phase to deliver good games and give them a good running start. I see. During CBT or closed beta test log analysis, you can find out that players are getting stuck somewhere more than anticipated. But the only place that you can find out about how they feel at such point is through things like social media. SNS だったりとか、やっぱそういったところじゃないとなかなかこう拾い上げられないんじゃないかなとも思うんですけれども。That's right. So you use different sources of information for different purposes? That's right.
Thanks to the spread of internet, even after the launch, we can send gameplay logs when a console goes online, or get real-time data from online games to obtain a clear idea of what's going on and where players are getting stuck. But we can't find out what they're feeling, like if they quit because they're bored with being stuck somewhere, or if they're having fun trying to get past that. 1ヶ月、リトライしていること自体に喜びを感じている可能性もあるわけですよ。で、リアクションまでやっぱり見れないので。 In the past, we could see players' reactions at the arcade, but we can't do that with consumer games. So game companies need to find ways to gather the qualitative opinions of players through live streams and social media. And it's something the industry has started working on. これ定性的なもので言われる意見ですよね。これをどう拾うかっていうのはかなり各メーカー工夫しなきゃいけないししているところなんですけど、だからこそもうたくさんの定量データが取れているからといってコミュニケーション Getting a lot of quantitative data doesn't mean we're communicating with players, and passively collecting opinions is not enough as well. We need to ask players about what they think, why they react, as well as make use of the large amount of unique information contained in live streams. I've recently had the strong realization that unless we combine our online databases with qualitative opinion gathering, all of it is meaningless. For a long time, you've personally been using Twitter to get information out, communicating with players, and holding fan events overseas. Recently, you created a YouTube channel. Is that because you anticipated this level of mutual communication with users will be needed when you started? Not at all. From the late 90s and into the 2000s, I refused interviews and even photographs, as I thought that a creator was someone who makes things and delivered it to people without any sort of interaction. But seeing how things are done overseas kind of changed my way of thinking. A recent example was when I visited a Scandinavian game company and learned that they sent monthly reports to Teil's core fans, like at a stockholders meeting. Some companies there are very open, even disclosing things like development cost, sales data, DLC sales, and profits. The reason they're doing this, which has been going on in some form in Scandinavia for a while, is to build a trusted relationship with core fans, to be trusted like a brand. It's to the point where the companies there are buying users' trust by building frank relationships, and that trust adds to their anticipation for new titles and cements their desire to buy games from a certain team or an individual, not because it's released from a certain company. It seemed important whether companies could create a situation where the people that will actually buy their games decide to do so before a title goes on sale, instead of using mass media to create a trendy product that people will buy because everyone else is. I have a sense that the importance of getting more information out and being more involved with the community is growing year by year. So I've become more assertive in doing so.
While everyone knows the importance of building and maintaining a fan community, I've never heard of a Japanese game company being so open with fans about a DLC's development cost and sales. Not in Japan, no. While we may think only a portion of fans care about sales, and it's something that users really don't need to care about, cases like this are slowly increasing among Scandinavian publishers and developers. With entertainment available all the time and so many things to choose from, when getting people to choose your product or service, being completely open will get them to think of your brand as one they can trust from the start, or pique their curiosity about it. For example, showing how well a game is doing will also lead to their anticipating a possible sequel. So one aspect of this complete openness is that when users see how well a game is selling or how well it's doing after all the money spent on development, their anticipation grows for possible updates and new titles. With today's developments in AI, I think you could have AI analyze and process all the play data and choose the right responses. But it seems more is involved in games than that. Could you close with your thoughts on this? I agree. As the volume of quantitative data swells, we'll still have people look it over for overall trends, but processing it will be done increasingly by AI. Then, as an extreme example, events and improvements could become something like automatic updates. However, the remaining challenge for game companies is that they really need to look at the reactions and state of mind of each player. For example, to find out if what they're complaining about is actually interesting and it's the reason they keep playing. Otherwise, all of that data will be useless. So social media, and while it's difficult to do now, events where you physically meet and interact with fans are vital for getting their honest opinions. And I think producers and directors need to leverage social media more to gather those opinions. Although I feel there might be even better ways to achieve that in the future. I hope you'll break ground with a new form of communication between developers and fans. I'll do my best. Thank you, Mr. Harada. Next up is Seitaro Kimura from Konami Digital Entertainment, producer of eFootball series. He's here to talk about the digital transformation of the gaming experience. Thank you for being here today. It's my pleasure. I am in fact talking with you just as eFootball is being released today, September the 30th. My name is Seitaro Kimura, the producer of eFootball. Thank you. First of all, I would like to talk about the rebranding of the iconic Winning 11 series as eFootball. What was the context and reasoning behind this rebranding? How did you come to the decision to rename such an iconic brand? There are a variety of reasons.
But the first reason was the timing of the launch of the current generation of consoles, PS5 and Xbox Series X and Series S, respectively. We were working on a project to create a new soccer game engine in time for transition to the next console generation. So it was the right time for a major overhaul of our soccer games. Another reason was our new focus on esports. We wanted to create a big digital platform for esports. Until now, we had esports competitions for each separate platform. Our thinking was to make these esports competitions bigger by making them cross-platform. One change we made to make the platform bigger was including mobile versions of the game. Another reason for rebranding was the need to respond to changes in the market environment, which has largely gone to a free-to-play model. Until now, we had a buy-to-play model. More and more games, including smartphone apps, have gone either to this free-to-play model, which offers basic gameplay for free along with microtransactions, or to a subscription model. We decided to shift to a free-to-play business model as we saw it becoming the mainstream in the future. With the coalescence of all these big changes, we knew that we needed to make a bigger change than just another Winning 11 sequel. Rather, we wanted people to see it as something that had been completely reborn. So we took the plunge and rebranded the series as eFootball. Was this a fairly easy decision to make internally? I've heard from many people, especially those like me who grew up with Winning 11, that they're going to miss the name. It is a bit sad for me as well. We have long been discussing the need to make changes to keep up with the changing market environment. No one was against the decision, as they understood that it was something we had to do to remain relevant. I see. So your top priorities in making this decision were to assure a long life for the games you want to make by building something that players will love and keep playing? That's right. Having thought about the future of our soccer games, we decided that free-to-play was the best way to go. In Japan, the series was originally titled Winning 11, Wii for short, but overseas, the title was Pro Evolution Soccer. Yes, PES for short. So the series had a different title in Japan and the rest of the world. So we felt using a unified brand would be more efficient for the purpose of esports. In order to make the biggest possible platform, we brought the series under the unified worldwide brand of eFootball. So from now on, eFootball will be the unified brand for your global strategy? That's right. Am I correct in assuming you chose the free-to-play model because you wanted a wider range of people to play? That's right. Monetization and revenue must have been a major consideration in your decision. What justified changing your business model from buy-to-play to free-to-play? Did you want to lower the entry barrier for new players? Yes. The biggest thing in trying to build a unified global digital platform for esports is increasing the number of participants. The main barrier to participation was price, so we decided to lower this barrier by making the game free. That way, we could get all sorts of new people to participate. I see. Of course, this was a big change from our previous business model, so it took a lot of determination. We previously had some success using the free-to-play with microtransactions model for our mobile apps.
As such, we were certain that a big shift to free-to-play would be largely successful. Incidentally, in the past few years, you've strengthened the esports aspect of your games by holding tournaments, implementing esports modes, and so on. I take it that the growth of esports has exceeded your expectations. Was this part of the reason for your decision to focus so heavily on esports? That's right. We've been focusing on esports for a few years now. Player numbers are increasing gradually, and we are getting a lot of feedback. Of course, there are still many issues that need to be addressed, so we would like to keep handling them as we continue to expand. Esports is still in its infancy, but we see it becoming a major form of entertainment. Given the current situation, we think the fact that esports can be enjoyed online will be an advantage. I take it this is exactly why you are working to allow cross-platform play. Are you planning to eventually expand your digital platform to include the mobile versions of your games, for example? Yes. We are working to expand the digital platform to include game consoles, PCs, and mobile devices. We will allow true cross-platform play between all of these platforms as if they were a single platform. This is exactly the kind of evolution that the times demand. If you don't take on these kind of challenges, it may be difficult to survive and thrive in the future. That is why these sorts of decisions are necessary, is it not? Yes, that's exactly right. I frequently hear from the younger generations that they don't watch TV and that mobile apps are their only connection to games. I also often hear that this generation don't have TVs in their homes after moving out on their own. Until now, the gaming experience for most people has been playing games on a home console while sitting in their living room. In the future, however, there will be many people who enjoy playing games on their device of choice, whether it be a smartphone or a tablet. I think the future demands that we change to that style of play. I'm sure all this talk about e-football has piqued everyone's curiosity. So let's show them a video. You've changed everything, including the logos. Yes, everything is completely new. Let me continue to ask more questions while the video plays. Up until now, you've basically been releasing a new version of the game year after year. Now that you have released eFootball in this manner, will you continue to update the game with improvements and new content? Yes, we will. We'd like to update it at least once every few months. We want to keep improving the game based on feedback from a wide range of players in order to keep them playing the game. I see. By the way, could you provide us with any interesting details about how the content of the game has changed and evolved? As you can see from the video, we really rebuilt everything from the ground up. This year, we focused on the theme of one-on-one. The controls and other functions were updated to make one-on-one battles more enjoyable. You changed the engine this year, didn't you?
Yes, we rebuilt the engine for the next generation consoles. That sounds like a lot of work for the developers. Yes, it was. The release of a new generation of consoles is always a major challenge, but it was especially difficult this time. I'm sure everyone watching this will actually be playing the game soon. Would you say that the evolution from the last version is likely to meet their expectations? Yes, I would say it's more than an evolution. It's something completely different. The game is available for download now, so I hope everyone will try it out and see how much it has changed. I see. Come to think of it, the first Winning 11 game was released in 1995. Yes. Last year was our 25th anniversary. I've never really heard of changing the name of a brand that has been around this long. It was definitely a bold decision. That is all for the video. I think the most notable thing about eFootball is the new business model. Rather than releasing a new version every year, this new release will be the basis of the game for years and possibly decades. That's right. I'd like to hear your hopes for how the platform will grow and how people will enjoy it in the future. Sure. eFootball is, of course, a soccer game. But our future plans for it go far beyond that. We want to expand it into a digital platform where people can communicate, share information, and watch or even participate in esports. Metaverse has become a buzzword recently. We want to make eFootball into a service similar to a metaverse. Do you mean you want to make eFootball a place where people can have fun in more ways than just playing the game? That's right. That's quite astounding. We hope that people will enjoy the game in a similar way to current social media. For example, they might pop in to share information or to see who is saying what. So the game will remain the core of eFootball, but the platform will become a place where like-minded people can form communities. Soccer fans, for instance? Yes, that's right. Your hope is that they will log in whenever they have a bit of spare time. Exactly. Perhaps you could do a little shopping or maybe even experience other ways to have fun. Right. There will eventually be other things to enjoy besides the soccer game. You might even be able to see live performance of some sort on the platform. I'd like to create such a place. I see. This is very exciting. Yes, we think that this is the future of gaming. That's not to say this sort of thing will happen with every game. However, we think the concept is well suited to the sports game genre. We have gone this direction out of a desire to offer these kind of novel experiences. I see what you mean. Of course, you are talking about the future, but I hope that everyone will download and try playing eFootball while thinking about its future potential. Yes, I hope everyone will enjoy it. Thank you very much for your time, Mr. Kimura. So how was it? I think the content presented here today will help you picture in detail how developers are aggressively looking ahead and trying out various things, and the possible directions games may evolve. I'm sure all of you watching this like games as well. I encourage you to keep playing as many of them as possible and let their developers know what you think. Your opinions will reach them and serve as the catalyst for games' evolution and transformation. So keep playing and stay excited for the changes coming to games.
Following this, Tokyo Game Show 2021 Online will be delivering information about the latest titles and services from various game companies through its official website and its official YouTube channel, which you are watching now. A variety of other streaming events are scheduled to follow this one today, so we hope you'll stay with us as long as you can. Once again, my name is Katsuhiko Hayashi, and I'm the representative for Kadokawa Game Linkage Inc.'s Famitsu Group. Thank you for watching. 基調講演それでも僕らにはゲームがあるをお送りしました。この後12時よりガメラゲームの番組が始まります。東京ゲームショウ2021オンライン、引き続きお楽しみください。
東京ゲームショウ2021オンラインをご覧の皆様、こんにちは。ここからの時間はガメラゲームの番組をお届けいたします。それではどうぞ。This is Icarus, a light industrial mech with... This is the Dyson Sphere, a mega structure built on. Look how quickly you completed it. Congratulations on your success. What? Way too fast? Thought you didn't care about the details. Alright, let's start from the beginning then. This is how Dyson Sphere program used to look. Back then, Icarus. This guy. Okay. None of us look like our baby photos, alright? Anyway, let's rewind back to the very beginning of 2021. Doesn't that sound familiar? I feel the passage of time accelerating just hearing it. Mining, construction, production, conveyor belt. Mining, construction, production, conveyor belt. Waiting. Flying, mining, construction, production, conveyor belt. Alright, you get it. We can do other stuff too. Draw all over the planet. Use conveyor belts to build whatever your heart desires. Plan more efficient production lines. Take a breather. Drink some coffee. Check the time. 8 o'clock is suddenly 9 o'clock. Ah, what a productive 25 hours. Please guys, healthy game, happy life. Now then, let's take a look at the Dyson Sphere, the future of mankind. Wait, what? What's this meant to be? This, and this. Just what have you lot been up to? It's really great to see that every Icarus is building a Dyson Sphere as well. Thanks to the launch of the blueprint system, we can easily turn one production area into 2, or 4, or even more. Might as well build your industrial empire across the entire universe. As more and more production lines come into fruition, you can use the resources to draw, To all players of Dyson Sphere program. Hello everyone, I'm Zhou Xun, the producer of Dyson Sphere program. I'm so glad that our game is enjoyed by players all over the world, which motivates and pressures us to keep improving it. For over half a year since the release of Early Access, we've been adding important new features such as Blueprint, Foundation Painting, and Civilization Type 3. At the same time, we've also been trying to use multi-threading to optimize the performance, hoping to bring a better experience to every player. The next focus of our team will be the development of enemy and combat. As of right now, the combat system is still in the early design stage. The main themes of Dyson Sphere program with combat system will be defense, exploration, expansion, and extermination. We hope that a huge number of enemies can attempt to raid your base, with players using Icarus to eliminate threats and hopefully have fun in the process. We'll also focus more on space combat and less on ground combat. Enemies ranging from easy to difficult will be distributed across the cosmic area,
which will make the career journey across the universe one of greater uncertainty and excitement. Of course, we'll let you decide whether to include enemies or not in your game, as well as being able to choose a combat difficulty level. We hope that you can try out the combat system as soon as possible, but as this system is an important part of the game and requires a huge amount of content to develop, we'll need a while to develop and polish it to a high enough standard for public release. During the enemy combat development process, we'll also bring more game content updates, such as achievements and milestones, as well as improving the Dyson Sphere editing interface that everyone has been concerned about. We'll make sure to bring you the latest news regarding our development progress. Finally, thank you once again for your love and support of Dyson Sphere program. We truly appreciate it. Welcome to the Super Ultra Gamer Game Now Arcade Remix Tokyo Game Show Special Edition Plus Plus. Wait, don't make us sound weird. Welcome to the Gamer Game Now Tokyo Game Show 2021 Special. Yes, it's our pleasure to be standing on the stage of TGS again, and it's nice to meet you all. I'm Yuki. I'm Leaf. And we're representing Gamer Game, an independent video game publisher in China. Last year at TGS, we brought the Dyson Sphere program. Thanks to all your support, it's made great progress. We have a lot of new content releases and developments that we're so excited to share with you all. It's gonna be so exciting. Speaking of exciting, last year we went to Egypt and became warriors of the Nile. And that was super fun as well. Those were good times. Well, if you missed that, then you're gonna love this. Here, stand in front of this door that says 2022. Yep, lean against it. Okay, yeah, and stand strong. Huh? The Roman army is coming! What Roman army? Leaf, look! I'm a warrior of the Nile again! And a newer and more improved version at that! And look what I am! What? How did you become a Roman soldier? Can your warriors stand against the force of my almighty Roman army? Oh, there's no time to taunt you back. The battlefield is emerging. The enemies are coming! Hey, do you still remember how the game works?
In this chess-like battlefield arena, you have different characters with different abilities that you can use to fight and duel against me. I understand. In the world of war chess, we have to be strategic about our every step and understand the enemy's abilities and characteristics. The fate of the game is in our hands. Scythe wielder, use your armor. Go forward and block the enemy's attack. Ha ha ha! Scythe wielder even attacked 2 enemies in front of him along the way. Impressive! The warriors of the Nile have become stronger. Look at each character's information bar. Scythe wielder can deal secondary damage to nearby enemies when he attacks his target. Wow! So these are the new abilities. My soldiers have all gotten so much stronger. Charge! I wouldn't be so cocky just yet, okay? Monsters, surround them. No, I can't get too carried away. My 2 warriors are without armor. They will be exposed to the enemy's attack. Wait, what's this icon over here? I've never seen this before. Oh, it's a new icon. Scythe wielder, use it! Activate Heroic Guardian! Huh, this is the new miracle system. It looks like the tables have turned. It seems like as long as I keep attacking the enemy, I can use the miracle in critical moments to fight back against the enemy. How cool that every character has its own unique abilities. Look, Halo Hunter! Transform! Enter the Halo form! With my new powerful abilities, on top of my experience from the previous game, the rest of the game should be smooth sailing. I'll use agile movement to minimize the threat to the opponent and maximize the benefits of my every move. Under my strategic command, my warriors will have complete control of the battlefield board. Drawing different stone plates and creating powerful combinations. Look at my warriors blazing fire surround. The Roman army can't stop me now. Finally, I'll use the stone plate with the miracle to achieve a spellbinding result. Even Leaf doesn't stand a chance against this. Well, my Roman army has a huge appetite. And they don't just eat vegetables, you know. Come and fight me. My forces, charge! Charge! Ah! I don't have much time left in this form. Me neither. Oh, we forgot that we're still in the middle of our program. Then the battle between the warriors of the Nile and the Roman army will have to be decided by the players. The result of the battle is in your hands. We'll see you in 2022, warriors. Hello everyone, I'm Willie.
Welcome to the Mercury Abbey. This is the story of my Uncle Harold and me. Upon an invitation letter, we come to an abbey in the deep mountains. Everything's fun at first, but something goes wrong later. Of course, as an adventurer, I'm not intimidated. It's a strange adventure full of suspense. Oops, I can't spill the beans anymore. Uncle Harold's always saying that the soul of the story is to keep the mystery. In this game, you'll meet foxes, lions, tigers, bears, and other kinds of animals, together building this world. Very much the same as your world, but still differs a lot. We meet many people on our journey, most of whom are very talkative. Uncle Harold often says that talking is the best way to inspire, and through conversations with people, we can better understand the world. You can interact with a lot of things in the scenario. The scenery is highly interactive, letting you experience the unexpected and allowing your adventurous spirit to run wild. There are many interesting mini-games as well, waiting for you to bring more fun to your journey. Uncle Harold takes me with him most of the time, because a lone wolf can't do great things. Sure, Uncle Harold isn't omnipotent. Then it's Adventure Willy showtime! As a small guy, I can enter everywhere. Oh, and I'm also a master climber. See how agile I am? As for this box, I better wait for Uncle Harold to push it. This is my magical notebook. I write down all my adventure discoveries in it. There's nothing much in it now, but it's okay. I'll fill it up. I won't leave any discovery behind, just as I won't leave Uncle Harold behind. Okay, this is the Mercury Abbey. I'm really looking forward to embarking on this amazing journey with you. Thank you for watching.
Island and Factories is a business and factory simulation game in which players start with an empty island and then build upon it a commercial empire of their own. Players build by a combination of gardening, raising livestock, and manufacturing industrial goods, from collecting raw materials to producing resources. Players can create their own fully functioning and self-sufficient commercial territory. The game has a dynamic price system which allows players to earn money through inter-island trade. As the land develops, players are able to import raw materials, export finished products, and acquire even more islands, expanding their business territories and playing field. However, excessive development can affect an island's overall ecological health. Thus, it becomes necessary to undergo industrial reform and embrace a go-green transformation in order to restore the air quality, the vegetation, and the island's natural habitat. This is Island and Factories, an empire-building simulation game which focuses on keeping a harmonious balance between industrial development and environmental health.
2021 special. You just left me to face the entire Roman army from Warriors of the Nile 2 by myself. You were leading the whole Roman army? Well, I called for help from the cool animal adventurers from Mercury Abbey, didn't I? And you got to see a bunch of fun new places. Yeah, I did see a lot of new content, different gameplay, and it all got me pretty excited. So I won't hold it against you. If that got you excited, then you have to open this door and see what's in store for you there. Don't lie to me. I literally see Haibei Wu-Chain standing right in front of the door. You know, in traditional Chinese culture, these creatures are known as the gods of death. They're like Grim Reapers. Don't worry about them. They're just trying to look for the truth about the undead spirits in the spirit world. Undead spirits? Aren't we undead spirits? Are they here to get rid of me? No, I'm not going. Too late. They're already behind you. No! Hi, I'm Tomer from Suncrash, and this is Dream Engine's Nomad Cities, a game where you build a flying city to survive in a strange dark world. When you land in a new area, your surroundings are unknown. You control Tiny's steamboat to explore the area, fight off hostile creatures, and find natural resources for your city. Your city's automated industry will then process these resources, and you can use the resulting construction materials to expand, research, and craft new equipment. But this is not a peaceful game. The monsters are relentless, and the city's defenses, with Tiny's assistance, will fend them off for as long as they can. When they can no longer protect you, you'll be forced to flee, taking everything you built on the flying platform with you, and leaving everything else behind. Just now, in time for the Tokyo Game Show, we released a major update called the Lava Update. In this update, we introduce a whole new biome for you to explore, with new resources, enemies, and other new content. In the future, we plan to add a world map for you to explore, world history and lore to discover,
and lots of other new stuff to find.
now, Tokyo Game Show 2021 Special. Now is the moment we've all been waiting for. I know you must have just had an overwhelming experience with all the excitement that's been going on. Oh, that was nothing. I've had my fair share of dangerous experiences. I've been to hell and back. I've traveled across time and space. I've pretty much lost half my life. We're probably already undead spirits. I mean, do we even exist anymore? Well, let's not worry about that here. Actually, it looks like our time is almost up. Looks like our bodies don't have much time left. Yes, it looks like we're nearing the end. Leviathan. K-A-R-M-A. Hey, are you okay? You're scaring me. My head, it feels like my mind is being controlled. I've never seen her again since that day. What is this place? Where am I? What happened to me? Who am I? If she's still alive, she'd definitely complain about my job. She used to always say, you become less and less of a good man once you get into this business for them. I was thinking, maybe I didn't turn out like this because of this job. Maybe that's who I've always been. April 30th, 1976 marks the 4th year since I joined the Leviathan Ideology Bureau. I spent 8 years to find out who I really am. Welcome. I am Mother. 大家好，我是 Polo Studio 的制作人莫永鹤。我们很高兴这次参加 TGS， 来向大家介绍我们的游戏 The Dark World Karma。我们是由15人组成的小型开发团队，我们的愿景是为玩家来创造深度且有趣的游戏。接下来，请让我们团队的游戏主策划来向大家介绍这款游戏。Hello everyone, I'm Joseph Shi, the lead game designer of Karma. The Dark World Karma is a first-person story-driven psychological horror game. Player will play as Agent Daniel in the game. During the game, you will do investigation in the city controlled by Leviathan Corporation and resolve critical incidents. Find the key evidence to solve the problem. Dive into other people's minds. Investigate and uncover the truth. But behind all these things, there are even greater conspiracies. The game will be filled with horrifying experiences, including monsters, darkness, and mystifying sounds. The environment changes frequently, so player must be aware of their surroundings at all times. In this pandemic time, we are grateful for all the help we got from our partners around the world. If you are interested into our game, welcome to check our Steam page and add it to the wishlist.
We also plan to launch our game on other console platforms. Thank you for watching. Whoa! You really scared me at first. I was just in the world of Karma. This is a thrilling and psychedelic horror adventure game where you dive into other people's brains. It's developed by Palude Studio in China. I hope you enjoy the thrilling and immersive world that this game brings. I think I hear the ticking of our body's internal clock. It seems like our Gamer a Game Now program is coming to an end. I hope you enjoyed our program and all the new content we brought you today. All right, well, we haven't got much time left. Once again, I'm Leaf. I'm Yuki. And we are Gamer a Game, a video game publisher from China. See you next time. Bye, everyone.ガメラゲームの番組をお送りいたしました。この後13時より SNK の番組が始まります。東京ゲームショウ2021オンライン、引き続きお楽しみください。
東京ゲームショウ2021オンラインをご覧の皆様、こんにちは。ここからのお時間は SNK の番組をお送りいたします。それではどうぞ。ここは格闘ゲームを愛する人たちのたまり場、格ゲー喫茶ハメジュン。今夜は少し雰囲気が違うようです。いつもと同じ場所ですけど、なんかいつもと雰囲気が違いますね。ここなんですか一体。実は我々東京ゲームショウ2021の空間にいるらしいです。どういうこと？本当ですか？でも東京ゲームショウといえば今年もオンラインで開催されるんですよね。あ、いらっしゃい。ザ・キングオブファイターズ15の開発スタッフの皆さんじゃないですか。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そうなんです。今回取り上げるゲームは1994年に産声を上げたザ・キングオブファイターズシリーズ。 SNK が世界に送り出した長寿人気タイトルです。本日は来年2月17日リリース予定の最新作ザ・キングオブファイターズ15を大特集。それではその開発の裏側をご紹介してくれる方はこちらです。まずは KOF15 チーフプロデューサー小田康之さん、続いてクリエイティブディレクター小倉英介さん、そしてゲームディレクター空中海斗さん。改めましてこんにちは、格ゲー喫茶ハメジュンです。今回は TGS 特別編ということで、私マスターのハメコ、そして常連客のジュン君の2人でこれから2022年2月17日発売予定の新作格闘ゲーム KOF15 の最新情報をお届けしたいと思います。小田さん、まずは本日のその見どころ、聞きどころ、どのあたりになるでしょうか？はい、本日はですね、KOF15 の、キャラクターとあとゲームシステム、そちらの紹介をさせていただきます。さらにトッププレイヤーによる初対戦をご覧いただけたらなと思っております。対戦も見れちゃう。ちょっといっぱい見たいところあるからね、楽しみですね。早速なんですけども、このザ・キングオブファイターズ15、一体どんな風な感じに仕上がりつつあるのか、皆さんも知りたくないですか？いや、もう知りたい。知りたいでしょ。では、ゲームの概要、グラフィックなど、まずはこちらを一緒に見ていきましょう。Shatter all expectations. やっぱり都会はすごいね。お前もおもり頑張れよ。ヘッドフォン野郎を倒せるってなんだっていいんだ。キングオブファイターズの開催が発表されました。いきなりなんだよお前。チャンネルはそのままで。いいか、私はな、リーダーは私だからな。KOF15! 怪我する前に逃げてくれよ。39 fighters get in the ring! Are you ready? Okay, come on! ほら、かかってこい。Characters that define the series! 守りし者の地示します。 Fan favorites return from the grave! 燃えねえ戦いはごめんだぜ。 Characters key to the unfolding events! 少しだけなら遊んであげるよ。 And heroes from all the KOF sagas return for KOF15! 準備できたぜ、エオッケー、しんちゃん。Round 1, ready, go! The classic 3-on-3 team battle system returns! New visuals and gameplay systems deliver a new level of speed and excitement! Shatter Strike defends against and counters enemy attacks! Max Mode unleashes your offensive potential! Max Mode Quick cancels attacks and extends your combo! Execute rush combos with simple button presses! Thrilling special moves raise the fight to even higher levels of hype! The most comprehensive battle system in KOF history is here! Unravel the mysteries of the ongoing KOF saga in story mode!
As the spotlight shines on the newly opened KOF tournament, a dormant force awakens. The fates of many intertwine as the Earth heads towards destruction. A climax beyond all expectation awaits you. Rollback netcode empowers fighters to take their skills to the next level. Choose how you want to play with a variety of battle modes. In Draft Versus mode, the battle starts from character selection. Practice your moves in training mode, available online as well. Or put your combo skills to the test in trial mode. The Gallery mode features character artwork and sound clips, as well as a special animated short by world-renowned director Masami Obari. The newly added DJ station features over 300 hit SNK songs focused on the KOF series. Put on your favorite track while you bust some heads. The hour is too late. Pride and arrogance around their brain. Just one way. It's together now or never. The King of Fighters 15! Releases February 17th, 2022! The Deluxe Edition comes with a DLC pass that contains 6 future DLC characters. Early purchases include the DLC costume, Garo, Mark of the Wolves Terry. Additionally, digital-only purchases include the DLC costume, Classic Leona. いやどうでしたか。いやもう初めて見るものが押し寄せてきててちょっといっぱいすげえこんな見せてくれるんですね。実際にこう映像を見ていくと本当に期待も膨らんでくるんですけれども、はい、まず最初にチーフプロデューサーの小田さんにお話を伺いたいと思います。はい、チーフプロデューサーってことは一番偉い人ということですか。はいはい、じゃあぜひいろいろ何でも答えてくれそうですね。はい、いろいろと聞かせてください。偉いんだ。ではまず最初にですね、その開発のコンセプト、もう5年、6年ぶりの新作になるわけですけれども。そうですね、前作14が、ありがたいことにおかげさまで大変好評いただきまして、世界中いろんなところで SNK とか KOF のコミュニティが生まれたり、復活したりとかして活動していただいているっていうところがありますので、その皆さんが14までの KOF を通じて培ってきたゲームプレイであったりとか、そうノウハウとかっていうのをまず無駄にしない。さらにそこにうまく新鮮味を出していくっていうところを融合さすっていうのが大きなコンセプトとして開発スタートしました。開発これどれぐらい今進んでるんでしょうか。現在はオンライン周りの、通信部分の、開発と、あとプラットフォーム対応といってプレイステーションとか XBOX 各プラットフォームに対応していくっていう作業が主な開発作業となっております。ちょっとコロナの影響で、発売日を仕切り直さなければいけなくなったんですけど、その分ちょっと喜んでいただける内容には仕上がってると思いますので、はい、続いては、クリエイティブディレクターの小倉さんを中心に、キャラクターについてですねいろいろ伺っていきたいと思うんですけれども、どれぐらい登場するんでしょうか。はい、本作 KOF15 ではですね、はい、厳選した13チーム39体のキャラクターをプレイヤブルとして、ご使用いただけます。で今作ではですね、今までちょっとストーリーの都合上なかなか、参戦させることが難しかったキャラクターが、復活キャラクターとして、登場することになりますので、ご期待いただけたらなと思っております。これらのキャラクターを加えることで、KOF オールスター的な、そういうラインナップを目指して、キャラの選定を行っております。最初にご覧いただいた、映像でもまさに、もう歴代の主人公が勢ぞろいだというねキャッチもありましたけれども、これ中でも特に思い入れがあるというか注目のキャラクターっていらっしゃいますか。そうですね、まずは、KOF14 の方から、参戦しております、春英というキャラクターなんですけれども、本作では主人公として、よりかっこよく、より力強いキャラクターになるように調整を重ねております。
あれですよね、手を使って戦うっていう。そうですね、はい、特徴的な手の能力の方、今回はですねクライマックス技では、自らの手に装着して、攻撃するという新しい技も、用意しておりますので。見たことないやつだ。はい、ぜひご期待ください。っていうか KOF シリーズって歴史が長いから、どこから入ったかによって主人公が違うんだよね、その人の中での。何々編って名されてます、題名されてますよね。熱編とかで入ってたらやっぱり K ダッシュが主人公っていう印象になるし、僕なんかやっぱ今日ね草薙今日様って感じだけれども、人によってはアッシュ君がさっていうような感じもあるわけじゃないですか。で今回はやっぱシュンエっていうのが14からの流れっていうのを組んだ上の15。PV にもあったんですけど、やっぱりそのアッシュクリムゾンがね今回登場するんですよね。そうですね。アッシュクリムゾンが、本作の目玉の一つとして、復活いたします。衣装の方もリニューアルいたしまして、アッシュらしさもありつつもまた新しい、魅力の方が加わったかなと思います。アッシュクリムゾンが、参戦することによって、先ほどから、おっしゃっていただいた、オロチ編の今日、そうなんですよ。ネス編の K ダッシュ、アッシュ編のアッシュ、そして、今回の、主人公である春英と4人の主人公が勢ぞろいすることになります。そのあたりもご注目いただけたらなと思います。今回は、KOF97 に登場した、ニューフェイスチーム、今作では、オロチチームとして、3人が復活しております。3人も新たな衣装をご用意しまして、生き生きとしたいい仕上がりになっております。本作では神楽千鶴の方も復活しまして、3種の神器チームとの対戦が、実現しておりますので、今まで、昔からのファンの方にはもちろん、新たに今回から始められる方にも、非常に魅力的なキャラとなっておりますので、ぜひご注目いただけたらなと思います。ニューフェイスチームはやっぱ嬉しい人多いんじゃないですかね。いやだってファンめちゃくちゃ多いでしょ。復活キャラもそうなんだけど、新キャラっていうかなんか映像の最初の方で一瞬出てた春英となんかいたよね、ご機嫌な知らない女の子いたよね。よくぞ、お聞きいただけました。ですね、今回用に、新しいトレーラーの方をご用意しておりますので、そちらの方ご覧ください。あ、初公開ってやつですか。Is that all you got in you? All this time you belittled us. Now you realize 染めてやるぜ、私の色に。Isla. Too late. KOF 15. 私ら相手によくやったよ、あんた。どういうこと？早く教えて。どういうこと？はい、本作の新キャラクターである、謎の美少女イスラというキャラクターになっております。謎の美少女イスラ。はい。ポジション的にはですね、主人公の春英のライバル的なキャラクターとなってまして、春英と同様に、手の能力で戦うキャラクターになっておりますけども、彼女の場合はですね、常に能力を発現したままで戦うという、そう変わったトリッキーなキャラクターになっております。
イスラと春英の2人が軸になって今回のストーリーの方展開していくことになりますので、そちらの方もぜひ注目していただけたらなと思います。続いてはゲームディレクターの空中さんにゲームシステムについて教えてもらおうと思います。気になる。はい、ということで、先ほど小田さんからも、14のシステムなどをこう踏襲しつつという話もありましたけれども、今作15のゲームシステムのコンセプトは一体どんなものなんでしょうか。そうですね、今作続きものっていうところもあるので、14を遊んでくれたプレイヤーの皆さんに、そのままスムーズに15を遊んでもらえたらなっていうコンセプトをもとに、14のシステムをベースに改良を加えたという形になってます。なるほど。前作ではしゃがんで小足を振って、で当たったら発動するみたいな感じの戦いがちょっと基本戦術となってたかなっていうところがあるんで、こちらに関してはちょっとゲージ管理の調整であったり EX 必殺技の調整っていうところで、一辺倒にはならないようにしています。具体的に言ってどういうそんな改良があるのでしょうか。つまりクイック発動は継続してますね。継続。はい。でまずはその新システムなんですけども、シャッターストライクっていうのを先ほどの PV で出たと思うんですけれども、あれがですね動作途中からガードポイントが入るっていう風な元になってまして、基本的には連携をされてる時に割り込んだりとか、あと相手が強力な突進技をしてきた時にカウンターとして返すみたいな使い方になるかなと思ってます。で発動にはですね1ゲージ使うんですけれども、ヒットすれば半分ゲージが返ってくるので、うまく使えば 0.5 ゲージ技になるという風になってます。地上ヒット時には膝崩れやられ、で空中ヒット時には、ワイヤーダメージという風に形になってますので、そのままコンボが続けられるっていう風にリターンの大きい技となってます。守りとして強くはしてるんですけれども、ガードポイント付きの突進技みたいな感じで攻めの一手として使ってみても面白いかなというふうに思ってます。はあ、今までの KOF だったら限られたキャラクターしか持ってなかった技ですもんね。そうですね。打撃防御判定ってことですよね。それをもうシステムとして全キャラに搭載するっていう形になってます。ガードされて反撃は確定しますか？反撃はですね、結構やりやすいと思うんで、気軽に振ればいいってものではないっていう。このテンション聞いたら何でも答えてくれるよ。だってこれ今チャンスだ。必要以上に教えてくれ。発生の差は？発生に関しては同じにしてますけども、リーチがちょっと違ってたりするんで、ガードされてその後のフレームはちょっと調整してたりっていうのはありますね。他にはですね、マックスモードとマックスモードクイック、こちらは14からあるシステムなんですけども、今作では生発動キャンセル発動ともに2ゲージ使うようになってます。14はね1ゲージでしたよね。だからこそ最初に説明していただいた通り、やっぱりその対応していくというか、それが中心になった駆け引きになっていたかなっていうところはありましたね。ですね。あとはマックスモード中の発動中の必殺技に関しても、前作と少し変えてまして、マックスゲージの消費量とかを主に調整していますね。あとですね、発動中のガードキャンセルコードであったり、シャッターストライクに関しても発動中に出すとマックスゲージの方を使って出せるという風になってます。なるほど。今まではそのゲージを消費してた部分がマックスゲージのタイマーを消費することで出せるようになっているっていう。あとですね、14になかったシステムになるんですけれども、生発動中は攻撃力とあと相手のガードゲージを削るっていうのを高くしてる。前作はじゃあタイマーが長いだけっていう感じでしたよね、生発動に関しては。なんで結局は使うのはもうクイック発動の方っていう感じだったんですけど、クイック発動がうまく使えないキャラがちょっと恩恵を得られないかなっていうところがあったんで、生発動をしたキャラは攻力上がるっていうので、生発動にもちょっと意味を持たせたいなっていうところですね。あとですね、ちょっと細かいところなんですけど、キャンセル発動は14だと攻撃してキャンセルして発動したらすぐにダッシュだったんですけど、今作はちょっと時間停止を一瞬だけ入れてるんで、前作よりもちょっとだけ落ち着いてコンボができるっていうふうに。早かったですもん、展開がね。そうなんですよ。前回正直慣れてない人はこうもうレバーコマンド手元見ながらやりたいぐらいだったね、最初ね。それがやりやすくなっている。改善してもらったら嬉しい。あとですね、前作にあった EX 必殺技なんですけれども、こちら前作では発動中しか出せなかったんですけれども、今作では 0.5 ゲージ使えばいつでも出せるようにっ
っていう風になってます。なんでですね、普段の立ち回りと使用できるんで、前作よりもちょっと立ち回りの選択肢が増えてるかなという風に思ってます。システムの話はもうどれもね非常に興味深いんですけれども、今のね現代の格闘ゲームに欠かせないのはやはりオンライン、こちらのシステム一体どんな感じなんでしょうか。はい、オンラインのネットコードにはですね、ラグの軽減を目指してまして、ロールバック形式を搭載しております。またドラフト VS というものを実装してます。ドラフトモード、こちらですね、お互いに1キャラずつ順番に選んでいって、相手が選んだキャラクターはもう自分は選べないっていう風な仕組みとなってまして、もし使いたいキャラクターが相手と被ってた場合、先に取らないと使えなくなるっていう形になります。審議、はい。選定先に選べる人はどうやって決まるんですか。ですね、基本的に一番最初は 1P が選べるんです。 1P もう 1P 最強じゃん。じゃただ 2P が次に選んで、その次選べるのは 2P なんだ。なんで順番に一応平等にしてんだ。はい。すみません、浅かったです。すみません。すみません、浅かった。これ面白そうですね。それで大会やったら多分全く違う、今までとは全く違う。そうですね。僕ね、最近思ってたんですよ。オンラインの大会とかで、大きな大会とかで、もう上位陣が使うキャラクターがどうしても似たり寄ったりになってしまうっていうのは、その初めて見る人にとってゲームの魅力が伝わりきらないんじゃないかって思ってたんですよ。これをやれば必然的に最低6キャラは見れますよね、絶対に。はい、絶対被らないので。それはちょっと賛否あったとしても、そのモードでも何か規模の大きな大会やってもらいたいなと思うな。いや、いろいろと貴重な話ありがとうございます。はい、ということで、空中さんありがとうございます。はい、そして小倉さん、小田さんも何か言い残したことはないでしょうか。もうね、そうですね、アピールして、たくさんアピールして全然いきますよ。まだ言い残したことはたくさんあるんですけれども、ちょっとこの音楽をお聴きいただけますでしょうか。音楽これはいやー、マジでこのね、懐かしいね。もうずっとベノムストライク、ベノムストライク、ベノムストライクって一生出してた。これ KOF94 の女性格闘家チームのステージの BGM ですよね。はい、そうです。本作では目玉機能の一つとして、DJ ステーションというものをご用意しておりまして、今作 KOF15 をはじめとした、歴代の KOF シリーズ、そして SNK の、名作から、よりすぐりの300曲以上を収録しております。すごい。本当すげえよ。よりすぐって300曲。そしてですね、その、曲の中から、思い出の曲や、お気に入りの曲を、自由にセレクトしてセッティングしていただいて、その曲を BGM にして対戦を楽しんでいただくことができます。エキサイティングな仕様ですので、ぜひ楽しんでいただけたらなと思います。超重要だもんね。質問。はい。新世界楽曲雑技団の曲は入ってますか？もちろん。入ってんだよ。今のがそうでしょ。いや、まあそうだよね。そうだけどさ、いやなんか微妙にアレンジ変わってさ、だって俺好きだったんだけど2001年に確か解散しちゃったんだよね。SNK さんのゲームミュージック作ってたそのメインでやってくださってた集団なんですけど。そうですね。もちろん当社のスタッフにまだ当時の雑技団の方たちも在籍しておりますので。うわー、そうなんだ。そして小田さん、何かありますでしょうか？はい、今作プロモーションに、先ほど冒頭のトレーラーにも流れてましたけれども、アニメーターの有名な大張正美さんに監督をしていただきました、スペシャルムービーを現在制作しておりまして、そちらの方が本編の方で見れるように今しようとしています。めちゃくちゃ端正なテリー・ボガードがね有名ですよね。大張さんと実は前作の世界大会で我々 SNK と再会いたしました。そうなんですね。はい、そこから少しずつ打ち合わせを重ねて、で今回ようやくスペシャルムービーという形で一緒に仕事をすることが実現しました。内容としてはテーマ曲に合わせたいわゆるオープニングアニメ風の、もし KOF がアニメになったらこんな感じかなっていうのを想定して作っていただきましたので、いやなんか盛りだくさんですね。本当に今回主人公もいっぱい出るわ、曲もめっちゃ出るわ。この出し惜しみしてない感がすごすぎてさ、僕らが全部食べれるかちょっと心配だね。すごい情報過多だからね。大盛りで出してくれてるから僕らも頑張って食べなきゃいけないね、これ。そして小田さんからもう一つお知らせがあるんですよね。
はい、はい、現在Steam で好評配信中の KOF98UM ファイナルエディションの方ですが、大型アップデートを冬に行います。オンライン対戦のロールバック対応などを予定しておりまして、今後近日中にベータテストなど予定を発表していくことになっております。皆さんぜひご参加ください。来年の2月にリリース予定 KOF 最新作「ザ・キングオブファイターズ15」の特集をお送りしました。まずはハメジュンを代表して潤くん感想をお願いします。いやサービス精神が旺盛ですね。本当に SNK の皆様たくさんいろんなことを教えていただきましたんで、これなんか繰り返し見れないかな、この映像。本当に見返したいシーンがたくさんあって、本当にねクリス君がドアップになったんですよ。そのシーンをね早く僕待ち受けにしたいんで、ぜひこれからのちょっと情報皆様お楽しみにという感じでございます。はい、はい、ありがとうございました。続いて開発チーム、KOF15 ゲームディレクター空中海斗さんよろしくお願いします。はい、15はですね、前作のシステムをより遊びやすいものに改良してますので、前作ファンの方はもちろん他の格闘ゲームのプレイヤーにも楽しんでいただけたらなと思っております。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。そして KOF15 クリエイティブディレクター小倉英介さん、よろしくお願いします。はい、今回発表した、イスラの他にもですね、まだ未発表の、新キャラクターや、これから発表するキャラクターたち、ありますので、これからの発表にもご期待ください。それからですね、DLC キャラクターの参戦も決定しておりますので、こちらも、ぜひチェックしていただけたらなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。そして最後に、KOF15 チーフプロデューサー小田康之さんまとめをお願いします。はい、今回の TGS では、招待者限定となってますけれども、15のプレイヤブル初出展しております。今後ですね皆さんの方にもなんとかプレイしていただける場というのを、現在検討しておりますので、またこれからどんどん出てくる情報、ご期待ください。発売日まで、期待してお待ちください。はい、ありがとうございました。ということで本日の格ゲー喫茶ハメジュン、お客様はザ・キングオブファイターズ15開発チームの、小田康之さん、小倉英介さん、そして空中海斗さんでした。またのご来店をお待ちしております。いや開発者の皆さんのお話さすがに面白かったですよね。ザ・キングオブファイターズ、しまった、クリス君がどんだけ強いのか直接聞きゃよかった。まあ興味深いんだな。我々この東京ゲームショウ2021の空間にいるわけですけれども、はい、まあね明日も早いですし、そろそろ帰りましょう。いやいやダメでしょう。いいよって。いやいやいやちょっと待って待って。お、いらっしゃい。KOF の有名プレイヤーの皆さんじゃないですか。しかも4人。こりゃ帰れないぜ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。高い身長、丁寧なプレイ。 KOF 界隈では主要キャラのコスプレで大会に出場することでも有名なマルチ格ゲーマー K2。 格ゲー歴20年以上の偉大なベテランコイチ。あらゆるキャラで高難易度のコンボを決める器用系プレイヤー。 KOF98 の強豪プレイヤーとして知られる通称教祖ズネ。闘撃の本戦での1回戦負けをネタにされたこともハメジュン初登場。英語も堪能な若手有望株ラニア。 KOF は14からだが海外の招待制大会で優勝経験あり。ズネ選手はハメジュン的には初登場ということで、後のお三方も割とお久しぶりということで、改めてよろしくお願いします。そして K2 選手、もうね、格好からもなんかちょっとオーラ出てるんですけど、コスプレされてることで有名ですもんね。もちろん。今回もなんかお写真とか持ってきてくださってる。そうですね、お渡しさせていただきました。KOF キャラのね写真を剥いでるんですね。剥いでる。これコスプレステージでムーンスラッシャーしてるんです。これどうやって再現してんの、このムーンスラッシャーは。このなんか体操で使うフープリボンだリボン。リボンを。そうなんだ。KOF シリーズの魅力を4人が語る。キャラクターのかっこよさがまずあるんですけども、あとは本当 KOF シリーズに通ずるところとしてなんかいい意味でシンプルなんですよ。でそのジャンプとかダッシュとかでそういうシンプルな行動が本当に動かすだけで楽しくて、本当になんか飛んでキックしてどうしてるだけで僕は楽しいっていうのが
はい、ちょっとなんか語ると熱くなって長くなっちゃうかもしれないんですけども、いいですよ、カットしますんで。とりあえずですね、ジャンプの種類が多くてですね、その小中ノーマル大とあって、他の格闘ゲームだったら大体2種類のところ4種類あるということで、ジャンプの種類が多いおかげで駆け引きがなんていうんですかね、重層的というか、結構そのジャンプ動き早く出す遅く出すとかの駆け引きがすごく深くて、昔からあまりその部分変わってないといえば変わってないんですけども、いい意味で変わってない部分があって、そこのところの駆け引きが非常に熱いなと。3on3 っていうところがですね、その3キャラ選べるお得感っていうのもあると思うんですけど、それだけじゃなくってその倒した時に残り時間に応じて体力が回復するんですけど、ですから、他のゲームだと捨てラウンドというか、もうこのラウンド勝てないから大技決めるか、もう諦めるかみたいなラウンドって出てきちゃう部分があると思うんですけど、ケイブの場合はそのもう負け確定に近いラウンドでも粘ることでその時間を浪費するというんですかね、残りタイムをその少なくなった状態まで粘ることで相手の体力回復を妨げるっていう、そんなこともできるようになってるっていうのが、駆け引きとして深いなっていう。ズネさんも言ってくれたんですけど、その結構なんか3on3 の駆け引きとかなんか結構硬派な読み合いも多くて、頑張った分のご褒美もらえるじゃないですけど、本当そういう駆け引きの要素が多くて、自分そういう部分が結構ケーフ好きだなっていうのがありますね。自分はずっともう記憶に残ってる音楽の良さがもうマジで KOF の曲好きすぎて、昔は雑技団の CD 全部買ってたり。わかる俺も寝る前にキャラボイス聞いてたわ。使われてねえ技が入ってんだよね。入ってるさ、97のサントラにさユキの声が入ってんだよね。待ってるからね今日ってやつ、それ聞きたくて買ったもん。そうとか曲はマジで聞くだけで昔に帰れるっていうのですごくいいところだなと思いますね。最近の曲もめちゃくちゃかっこいいですし、ちょっと15もそこはすごく期待してますね。共に育ってきたっていうところが離れられないみたいなところちょっとありますよね。くそー、テンション上がってきたぜ。こうなったらもう対戦してもらうしかない。マスターなんとかなんないの？はい、ここ東京ゲームショウ2021では、オンラインのほか幕張メッセにて招待者限定の私有展示も開催しているんですね。今回はその私有コーナーでプレイできる体験版をご用意しました。ということでプレイヤーの皆さんお願いします。お願いします。はい、というわけでエキシビションで4人のゲストにトーナメントで戦っていただきます。事前に抽選で決めた4人の対戦はこちら。この中から多分日本で一番早いザ・キングオブファイターズ15王者が決まる。1回戦第1試合、K2 選手対コイチ選手の対戦です。まずは先鋒戦。今回は現在開発中のため8キャラクターからの使用で行います。このイスラってキャラクターどういうキャラクターなんですかね。どうでしょう、ズネ選手。これリーチ長くて、通常技ブンブン振りますのも強いんですけども、それでいて空中制御が効くトリッキーなキャラになってますね。そういうキャラなんだ。リーチもあるしトリッキーなこともできると、まるで2段ジャンプに見えるような挙動がいくつか見受けられると思います。今やりましたけど。やってました。さあということでお互いに体力を奪い合って投げているのは K2。上から攻め込んでいきます。ただここはバックジャンプに逃げるのはコイチ。おっとめくってるが投げているのは K2。さらにジャンプジャッキでめくって体力リード大幅に K2 だ。あれ出たんじゃない今の。もしかしてシャッターストライクです。シャッターストライク出たよね。ここは長下につなぎます。追撃もできるのか。置き攻めどうする。さあお互い体力はほとんどありません。残り時間は20秒切ろうというところ。やはり機動力イスラありますね。これはあるしリーチ長い。確かに。そうなるときついっていう感じ。双方イメージのためのもうシャッターストライク使うまでもなく毒神の打撃防御判定で受け止めた。毒神でいきましたね。さあここでコイチは中堅前。前はもうなぜかずっと使い続けているんだと言っていました。相当なマイフリーク。波長射ニューウェーブしっかりとあります。お互いに炎を出たストライク。これシャッターストライク。シャッターストライク。ゲージを1本払いましたがヒットさせたことで 0.5 戻ってきたと。今荒神読みで出したんですかね。こう受け止める技ですね。そして K2 が今度中堅に繰り出したのはね、大きくこう、ビジュアルがアップデートされたこのアテナが登場しました。
まあ、キャラクター的にはやはりこのサイコボールと、あとは、まあ、フェニックスアローなど後年の動きは健在。見かけが非常にアイドルっぽいですよね。ですね、今回サイコシュートを繰り出していく K2 ですが、龍炎部燃やしていく。画面足が近いぞ。なんか、ちゃんと KOF してるって気持ちになりましたね。そうですね。だけどな K2 画面足に追い詰めた。吹っ飛ばしから大きい空中吹っ飛し。ここもリバーサル出ていますが、体力が K2 投げている。一旦逃げるのは小一。ただ体力差相当ついてるぞ。ここから逆転できるか。遠距離長期が強そうですね。ガードキャンセル、ゲージを1本払って押し返したのはおっとサイコシュートに乗ってしまった。乗ってしまった。はい、これで小一大将テリーが登場です。ゲージは2本と半分。はい、出ました。開幕万歳。 EX ですね。今回からゲージを払うことでいつでも使えるようになった EX バーンナックル、K2 の頭を貫いていきます。しかしここは投げて置き攻め。2回投げジャンプ逃げるが繰り出して対空発達をコンボにならず。今のが時間停止か。そうですね。コンボがやりやすくなってガードしているぞ。振り勝ったら小一見事。激しかった激しかった。体力状況、ゲージ状況、これは若干 K2 さんの方が有利かもしれない。そうですね。 K2 の椅子は3本ゲージ3本で戻ってきました。対する小一はやはりこの EX バーンナックル EX クラック中段のように見えると中段っぽいな。嫌な匂いがしている。発生も早い。立ち回りが突然飛んでくる。小一だ。ジャンプキックからのガーキャンで逃げるが、いやかなりすごいテリーらしい動きをしてるんですが、非常に強そう。リーチを生かすイスラに対してどうするか。やはり EX バーンナックル絶対頼りになるんだろうなという雰囲気が伝わってきます。体力リードは大幅に小一のテリー。だから投げているぞ。反撃パニッシュって出るんですよね、今回反撃すると。本当だ。ちゃんと近接。さあ K2 のイスラ追いついていけるか。カウンター粉の記憶バーンナックル突進力がやばすぎる。でクラックはガードして押しから繋がらない。ガードキャンセル。バーナックルはない。ゲージがないもんだってあなた。いやあるんですよ。まだ溜まってない。投げている。どうなる。 K2 が攻める。クラックシーバー空を切る。ライジングガーキャンライジングタックル小一昇天ライジング小一第1試合勝者は K2 選手。いい戦いだったな。続いて1回戦第2試合ズネ選手対ラギア選手の対戦です。まずは先鋒対決。ワンピー側ズネはイオリ、そして2P 側ラギアは14で鍛えたシュンエイ。もうかなり飛んでキックしてどうしたしてますね今。 KOF だ KOF、はい、これあるんですね。バックステ有利より距離を取ることができる。ここまではじっくりとした立ち回りになっております。上から攻め込んでいく。はい、知ってるこのコンボ知ってる大岩なんですね。ありましたね。よかったよかった。さあ鬼焼き体力リードはどうだ。ズネの優位リードを取っています。お互いにゲージが1本溜まった。このジャンプでのかけ有利よりめくったが繋がらず。さあ大岩な。そして EX ダウン打ちになっている。いきなりやり込んでますね。いきなりなんか知らないリーザル来ましたね今ね。さあこれで中堅ラギアが登場したのはレオナです。こちらも KOF ファンにおなじみのキャラクター同士。テージもね今思うとKOF シリーズ工事現場多いですからね。確かに何でか多い。さあめちゃくちゃ減らしているぞ。スパキャン出ました。スパキャンから置き攻め自分が目指しに行きますが、またしても小足から崩してゲージをさらに使って押し切っていく。圧倒しました。見事なコンボ2回決めてくれましたね。中堅ラギアのレオナが活躍。しかしこれでズネの中堅今日のゲージもう3本溜まっております。先ほどラギアはねこうしたキャンセルを使って倒しきりましたからゲージを失っている状況。今回の今日は爆発のコンボ。しかしこれは1本来てしまった。
そこをしっかりとまたしてもコンボ完走。ラギアがいや鬼焼き対空。荒神は下段からいく。ジャンプ吹っ飛ばし。さあ置き攻め画面し。ラギアどうする。体力リードは若干ずね。ゲージガード。あっと出てしまった。空中ヒットになっていた。そこをしっかりとラギアお得意のコンボで返していく。腰崩すがどうなる。頭の体力がほとんどありません。しかしゲージはあるぞ。威圧爆弾、イヤリング爆弾。さあ画面下詰め切れるか。うお相打ち OK。 ラギアが返して、これ発売前のゲームなんだよね。これね、そうだよね。さあここでズネのイスラ登場です。NC 強そうですが、やっぱ内側は判定がないんですね。なるほどなるほど。そしてこの NC なんとキャンセルができる。このリーチでざわついております。できればこうズネとしてはね、あまりダメージを受けずに、もしくは早めに倒し切ってしまいたい。対空落ちる。空中カウンターに2ヒット。イヤリングさん空中戦、あとは小づくだけというところまで来た。対象戦になるべく皆さんに持ってきたい。おお、持っていくことに成功。飛び道具当たる前に殴るという。機動力ってやっぱリーチが両方ある。さあイスラ同キャラの対象対決です。どうなるんだ。お互いゲージもかなり潤沢にありますから、とんでもないコンボが見れるかもしれません。着地を取った。あーっとつながっていない。ただリスクはないか。赤のイスラがラギア、黄色のイスラがズネです。新しいゲームあるあるの反撃がわからないっていうね。そうですね。お互いに空中から攻め込んでいく。そして機動力がある2段ジャンプも可能。小池さん、今夜勝ちたい観点からしてイスラかなりいけそうですね。これは3日ぐらいかかますね。3日が出る。今夜だけではない。明日も明後日もいける。お互いにあまり体力が減っていない状況で時間も減ってきています。潤沢に溜まったゲージをどう使っていくか。じっくりとした立ち回り。時間が30秒切っておりますね。早い展開。やはり上を取った方が強い。めくりガードしている。この機動力でゆりゆりやるのやばいな。本当ね、めくりあるんだもんね。体力リーダーズネだぞ。残り時間ない。裏にいる。初めて見た。上からさらに入っちゃったらやばくない。残り時間は10秒。さあどうするズネ。追い詰められている。ただ攻め込んでいく。対空上を見ています。冷たい。あとは逃げるだけか。当然このスプレーはガード。逃げ切りましたラギアの勝利。第2試合、勝者はラギア選手。そして決勝戦、 K2 選手対ラギア選手の対戦。さっきね、コイチさんを倒して勝ち上がってきたんで、明日からも勝てるイスラを見せたいと思います。そうですね。せっかくここまで来れたんでね、14の主人公の春英と15で新しく出たイスラを使ってザクッと現時点の最強を決めちゃうという。ズネさんにやられてちょっと自信なくなってますけど、春英とイスラを使ってサクッととりあえず現時点でのね最強になっとこうかなと思います。果たして優勝を勝ち取るのは。 1P 側が K2 を繰り出してきたのは先方強。そして 2P 側やはり14で鍛えたこの春英力、これを見せることができるかラギア。お、やりに来てる感あったぞ今。鬼焼きが仕込んでたんでしょうか。序盤はゆっくり上から、しかし鬼焼き対空しっかり。ただやはりこの春英力が高いか。空中じゃない、地上吹っ飛ばし強いですね。今までは14でもよく見た動きでした。ここはうまく K2 が逆転。画面足届かない、投げている。1ゲージで発動コンあったんですけど、今回は2ゲージ使います。上からの攻めはしゃがんでやり過ごしています。体力リーダーはお互いほとんど五分でしょう。どうゲージを使っていくか。この吹っ飛ばしから、おっとやる。これ大きくラギアがリード。
K2 はこの2本のゲージをうまく使っていきたい。きた、つないで7瀬まで決めて点々逃げるか。さあどうなる。残りガーフ何読み通りいろいろあって削られた。 K2 が見事先鋒戦を制しました。いいですね。ただ K2 の今日も残り体力がねほとんどありませんから、ラギアとしてはこのレオナでさっさと倒してしまいたい。ゲージを貯めながら戦うって手もある。まだお互いゲージ2本あります。となれば相打ち OK。 ラギアが返していく。必要経費でしょう。むしろ体力全開してますからね。さあここで中堅対決は K2 アテナ対ラギアのレオナ。ゲージ状況ほぼ五分。3本あれでマックス発動コンボなんかも狙える状況ですよね。ラギアさんはねゲージ使ったコンボを先ほどバンバン決めてましたから、上から攻め込んでいくラギアですが位置が入れ替わって今度は K2 がラギアを画面して追いついた。おっと対空めっちゃ減った。マックスシャイニングクリスタルビット。マックスビットでちゃんとアス4割。言うんだ。サイコソードサイコボール K2 ペースか。投げているのはラギア。位置が入れ替わった。もうすでにラギアゲージがね満タンなんですよね。うまく使っていきたい。上から攻め込んでいく。この間からの超必殺技までつなぐルートありましたから。一押し置き攻め無敵技を警戒してから投げる。アップルジュース。この辺りは単純な格闘ゲーム力。抜ける。ただ時間がないぞ。おっと足からつないでいって。ただまだ K2 のアテナが体力リードしている。ムーンシャッシャ見えていた。大足で潰しましたね。さあこれでラギアが大将イスラを引きずり出されました。ゲージは5本マックスまである。ただ次があるからいやここは使ってきます。まず1本から追撃。さらにめちゃくちゃ減ったぞ。2本ゲージ2ゲージコンボでこのダメージ。しかしここは食らってしっかりと8を押しました。これで対象対決。ただゲージ状況は赤のイスラ K2 のイスラの方が4本。俺たちも初めて見るのにタッチ C って分かったもんね。今のは分かりましたね。タッチ C を押してんだろうなっていう、ゲージ差がちょっとありますか。これがどう響くか。先ほどの超必殺技からの追撃コンボで、かなりゲージ使えそうですからね。持っているゲージがそのままパワーに変わる。そう上原さんとっぽい動き。やはりこの NC が強力だというのは嫌というほど分かってきましたね。上から攻め込んでいくのは K2。 内側に入ったら投げているのは K2 だ。画面足に追い詰められた苦しい状況はラギア。ジャンプ吹っ飛ばし逃げていく。ラギアなんとか画面足を脱出。そしてガードキャンセル投げて、ここはガーキャン緊急回避後ろへ。上から投げている。ちょっと一発当てたら圏内見えてきたんじゃない。双方ゲージがありますからね。あっといろいろあってつながりきらない。残り時間も減ってきた。さあ渋い対戦。10秒発売前とは思えない。こうなってる。いやー決め方ガードしている。ガードしている。どうなる。ある。残り時間は6秒。体力リードはラギア。K2 は投げて逆転できるか。どっちだ。うわー潰している。そして緊急回避またしても逃げ切りました。KOF15 エキシビショントーナメント、優勝はラギア。おめでとギリギリでしたですよね。またなんかイスラで逆転みたいな勝ち方したんですけど、15のイスラでなんかちゃんと活躍できてよかったなと思います。ありがとうございます。以上エキシビションマッチでした。本日は東京ゲームショウ2021に来場してくれた方を対象に来年2月17日リリース予定 KOF 最新作「ザ・キング・オブ・ファイターズ15」の特集をお送りしました。
戦ってる姿が見れたのが良かったっすね。本当に見たかったんで、やっぱイスラ新キャラ皆さん使ってらっしゃってすごい魅力的なキャラクターでしたね。で実は14からも細かいながらステージがちょっとなんでしょうね、視点がちょっと近いみたいな感じで、昔のケーフ遊んでた人にも非常に触りやすい操作感に細かいところで変わっていたりしまして。本当に昔ケーフちょっと触ってたんだけど最近ご無沙汰だなっていう方であっても非常に遊びやすい。前作の14っぽいところも、なんかの14の良かったところとかも結構残っていたりして15もなんか新しい新鮮さがあって、自分も本日楽しく遊ばせていただきましたっていう感じです。見事に優勝されましたから、本当に最後に見せていただきました。ということで、今回のお客様はもうぜひね正式リリース後にもぜひ番組でお会いしたいですね。ということで K2 選手、小池選手、ズネ選手、ラギア選手でした。またのご来店をお待ちしております。ありがとうございました。ありがとうございました。SNK の番組をお送りいたしました。この後16時より SK テレコムの番組が始まります。東京ゲームショウ2021オンライン、引き続きお楽しみください。
東京ゲームショウ2021オンラインをご覧の皆様、こんにちは。ここからのお時間は SK テレコムの番組をお送りいたします。それではどうぞ。強力な宇宙遺産ボルト、未知の領域に入るブレーカーたち、死を恐れるチームワーク、シューティング、ローグライク。拒否できない魔力のゲームが登場。2021年冬発売。神秘的な森で魔法の世界を体験してみてください。あれを見てバジル、家がある。見習い魔女エリーは人間を助けて村人たちと信頼関係を築き、神秘的な薬液の材料を採取します。オリジナルな図鑑を完成させ、村と森を探検し、人間たちを助ければいつか本物の魔女になれるでしょう。2022年上半期発売予定。未知の下界文明の遺産ボルト。全ての課題をクリアし、ギャラクシーボルトを開けたブレーカーだけが新しく驚異的な力を持つことができるだろう。死はブレーカーをさらに強力なものへと作られるだけ。協力プレイでさらに強くなる。チームワーク、シューティング、ローグライク。拒否できない魔力のゲームが登場。2021年冬発売。本格的にゲームを知る前にエンビルの開発者たちをご紹介いたします。エンビル PD を務めるソン・ウォンホです。エンビルとはどのようなゲームですか？エンビルはエンシェントボルトインビスティゲーションラボという宇宙の各地に散りばめられている強力な下界ボルトたちを探索して探す拠点を意味します。ゲームプレイをするロビーの名前であり、
プレイヤーの冒険が始まる空間でもあります。ゲームプレイを実演してみましょうか。現在は仮のタイトル画面です。キャラクターたちは基本的にボルトブレーカーと呼ばれています。強力な力を持ったボルトを探すブレーカーたちという意味です。ここがエンビルという空間です。古代ボルトを探訪する地点だとお考えいただければと思います。ゲームの全てはチェルニー銀河、シンフォニア銀河、カンパネルラ、このように3種類のモードがあります。まずチェルニー銀河は最も簡単なバージョンです。ログライフが難しいジャンルなので、ゲームを初めてするユーザーたちが簡単に理解できるよう最もベーシックバージョンに準備されています。次にシンフォニア銀河は私たちがメインに掲げたモードです。最大3名まで一緒にプレイができ、ログライフを楽しめるモードだと言えるでしょう。最後にカンパネルラ銀河は一種のイベントモードです。ボスに連続して挑戦できるモードです。退屈なフィールドプレイはなく、最も強烈な経験を堪能することができるため、デモプレイでも人気があります。プレイできるキャラクターたちはどんな種類があるのでしょうか。エンビルという空間でキャラクターを選択できるのですが、今は11種のキャラクターが用意されており、大きく3つのタイプに分かれています。1つ目、銃を撃つディーラータイプ。ジャングラーはゲームで最も基本的な遠距離ディーラーキャラクターで、銃を撃って敵の攻撃を回避して地雷や銃弾で敵を牽制することに特化しています。2つ目、コンボアクションをするファイタータイプです。あ、シューティングゲームにファイタータイプがいるんですかね。はい、この部分はエンビルだけの特徴だと言えます。通常の一般的なシューティングゲームは銃弾を撃って避けることに集中していますが、エンビルはコンボアクション、タイミングアクションを追加して、同様の基本攻撃もタイミングをどのようにして使用するのかによって多様な変形攻撃ができるようになっています。最後に3つ目、支援型タイプです。ハンドガンで素早く攻撃をし、シューターと同じように戦うのですが、サポートや支援型キャラクターのため召喚物を召喚したり、相手を治療して戦闘に補助的属性を持っています。この中で最も人気のあるキャラクターはどれですか。デモ段階ではギロチンとマウンテンが人気がありました。そしてエンビルの基本キャラクターの遠距離ディーラーのジャングラーがとても人気があります。それではこのうちオープニングキャラクターはどれですか。火炎放射器を使用するトーストキャラクターです。やはり火炎放射器を初めて採用したので、思ったよりも強力になって多くのユーザーたちからは何というか非難もあり人気でもあります。それからこの前に来ていただければ戦闘を一緒にできるトイウォーカーを選択することができます。一種のペットだと考えていただければいいと思います。戦闘を手助けしたりプレイヤーにパッシブ効果を付与したりします。ああ、私が待ち遠しく思っていた時間です。実際のプレイ画面をお願いします。キャラクター全てをご説明するには時間が足りないので、プレイに先立ちキャラクターをご紹介いたします。本当に楽しみです。1名ずつご紹介ください。エルサ、ギロチン、ジャングラー、ライトニング、ライナー、マウンテン、ラッシュ、サンドマン、シュリ、トースト、ウジ。1つ目の銀河チェルニーモードでプレイしてみます。チェルニーモードは5つの惑星がランダムで登場します。惑星に到着したらまず画面にプレイヤー関連 UI が表示されます。体力とバフ、デバフを表すゲージ、敵の攻撃を回避できるラッシュを表す窓、全何話まで撃つことができるのか表示されます。キャラクターごとに保有している4つのタイプのスキルが表示されます。最も重要な表示を表す窓です。時間が経過するほどキャラクターが強くなりますが、警戒レベルというシステムも上がるので、下界エオルリオンも強くなるため
最大限早くクリアしなければなりません。以前のデモ映像から今はアップロードを通じて変更された点があります。デモプレイを直にして確認してみてください。プレイして資源をどうやって得るのですか？基本的に無作為に登場する敵を掃討して進めます。敵を殺せばコインのように見える資源を獲得できます。資源は後で異物と呼ばれるローグライクアイテムを買うために使用します。マップの中間にあるようなドラム缶のようなものを破壊すれば追加で得ることができます。またプレイ序盤では必ず設定しておかなければならないものがあります。キャラクターたちの固有スキルを強化するスキル装置があります。ランダムに選ばれる3つのスキルの中から1つを選んでスキルを強化します。どんなものを選ぶかによって毎回プレイするたびに他の戦闘経験を得ることが可能です。資源がある程度集まったのでレリックアイテムを買ってみます。レリックアイテムは全てのキャラクターが共有するシステムであり、特定のキャラクターにとても有用なアイテムである反面、特定のキャラクターにとっては使い道のないアイテムもあります。仮に途中でミッションが失敗すれば全てを失うことになりますか？途中で失敗しても進んだ惑星の進捗度を見てどのように成長したか確認することができます。そして最も重要な点、途中までプレイした分の生産を行ってくれます。これがエンビルのメインコンセプトです。ゲームをクリアすることが必ずしも重要ではなく、途中で死んだとしてもその経験を土台にしてより強く生まれ変われるといったコンセプトがあります。ジャングラーのナンバーが1から2に変わりましたが、一度の死を通じてより強力な力を得た2つ目のバージョンという意味です。死ねばさらに強くなるブレーカーとは。それではマルチプレイはどんな姿なのか期待が膨らみます。チームワークモードの最も大きな特徴は互いに復活することができる点です。シングルでは死んでしまえばすぐにゲームが終わってしまいますが、チームワークモードでは誰かが死んだとしても復活を通じて協力プレイをすることができます。シングルプレイとは異なり、スキル選択や財貨の獲得をどんな人がどのようにするかが重要となります。コミュニケーションを通じて食べなければならないアイテムや互いに武器を交換するプレイが可能です。ゲーム内に存在するいくつかのエフェクトのうち、状態の異常をお互いに累積したり強化する形で協力することが可能です。たくさんの組み合わせで戦略プレイを楽しんでみてください。基本的に知らないユーザーとランダムにマッチングされるクイックプレイ機能もあります。プラットフォーム内に友達を招待して一緒にプレイする機能もあります。ここで最も重要な質問なのですが、プラットフォームが違っても会うことができますか？はい、当然可能です。 XBOX のユーザーと Steam ユーザーはもちろん、サポートを今後はプレイステーションにも拡大させる予定です。さらにエンビルのマルチプレイの最大の強みは安全だという点です。既存のマルチゲームらはプレイしているとホストがゲームから出ると途中でプレイしていたユーザーは部屋から追い出された経験をたくさんされているでしょう。しかしエンビルは誰が抜けたとしても続けてプレイすることができ、より安全的にマルチプレイができます。今でも楽しめるモードが多いのに、また他のモードが追加される予定だと聞きました。どんなモードですか？それは護衛型オブジェクトミッションです。ある地点で護衛型オブジェクトを共に協力し被害を最小限にして移動しなければならないミッションがあります。その他に惑星に散らばり探索する分散型探索マップが追加される予定です。キャラクターの外見、カスタマイズなど可能なんですか？カスタマイズ領域ではキャラクターのスキンやトイワークのスキンを交換するシステムが追加される予定です。こんな風にゲームの説明だけを聞いているからさらにプレイを楽しみたくなりますね。発売日はいつなんですか？来年なんて言わないでくださいね。ご心配なく、今年の冬に発売予定です。私どもも早くゲームを公開して
ユーザーの方たちと一緒にしたいので、もう少しだけお待ちください。ゲームを楽しみにしている全てのユーザーの方たちに最後に一言お願いします。エンビルの開発者たちが自分たちが好きなジャンルのゲームをゲーマーの立場から 100% 考え立ち上げたプロジェクトです。アクションスクエアレベルでも初の PC コンソールに挑戦するプロジェクトなので、常に挑戦する姿勢で楽しく取り組んでいます。最も面白いコープローグライクシューティングゲームを作ろうという初心を忘れずに、ユーザーの皆さんからいただいた意見をたくさん取り入れ、さらに面白いゲームを制作できるように努力いたします。ありがとうございました。コープローグライクシューティングゲームエンビル2021年冬発売。 Steam と Xbox からご利用いただけます。射程距離が長いライフルで敵を攻撃するジャングラー。 장전이 이거 미쳤구만. 잠깐만 너무 많다. 우후. 우후. 아, 총 쏘는 맛이 상당히 괜찮은데? 좋아요. 쉬워. 이 정도는 뭐 가볍지. 빠스. 어허. 와, 나 게임 좀 잘하는 듯. 우후. 중간 보스 아주 이지하게 잡았네요. 좋아요. 돈 먹고 아까 위에 있던 상자 열고 갑시다. 短時間で膨大な火力を吹く突撃型宇治。 오. 와. 오호호. 얘는 닿지 않으면 그 보호막을 주네. 야. 한번 스킬을 써볼까요? 뭐야? 아, 약간 방어막이구만. 아, 야, 이건 좀 신기하다. 오른쪽 키. 와. 오케이. 얼려놓고 패는 용이구만, 얜. 호호! 좀 얼려보아요. 시장 좀 빨리.巨大な斧を振り回す攻撃型ギロチン。 딱 봐도 아주 강력해 보이지 않습니까? 아, 데미지 확실한 친구네. 얘는 실드로 모든 공격을 막고 공격 속도가 딱 이 정도입니다. 상대 공격하는 타이밍에 얘는 딱 받아치면은 카운터를 치네. 얘는. 와. 아, 잡아버렸죠?協力モードでゲームをスタートしました。私はジャングラーを選択し、チーム員はギロチンにしました。スキル強化剤を選択してみます。ダッシュだけでも体力が回復するという信じられないスキルを身につけました。サポーターやヒーラーがいないのでとてもいいスキルですね。
ボスに挑みます。ダッシュを通じて距離を十分に空け、敵のパターンを避けて攻撃をしなければなりません。敵が弱ればアイコンが表示されます。熟練者モードではある程度時間が経てば敵が死んでも自分が死んでも体力が次第に減る光飽和モードも点灯します。エンビルは宇宙に散らばっている下界文明の遺産であるボルトを探す機関。 QR コードでヒントを確認して正解を入力してください。答えを当てた方々に商品をプレゼントします。ほう、ローグライクシューティングゲームエンビル、2021年冬発売。Steam と Xbox からご利用いただけます。アップロードを通じて新しく生まれ変わったエンビル、今すぐプレイしてみてください。神秘的な森で魔法の世界を体験してください。あれを見てバジル、家がある。見習い魔女のエリーは人間を助け、村人たちと良好な関係を築き、不思議な水薬の材料を採取しています。オリジナル図鑑を完成させて村と森を探検し、人間たちを救えばいつか真の魔女になれるでしょう。発売前より話題になっているこのゲーム、リトルウィッチ・イン・ザ・アッツを見てみましょう。キャラクターから背景までフルドットで作った可愛らしいクラシックゲームです。華やかなグラフィックで作られたゲームが多くなった昨今、可愛いだったゲームにたまらないわけがないでしょ。オールドットのアドベンチャーロールプレイングゲーム、リトルウィッチ・イン・ザ・アッツ。まずはじめに主人公のエリーが暮らす世界です。魔女たちが集まって暮らすルセリンオルトというところです。ここから世界各地に魔女の家を作って魔女たちを派遣し、村人たちを助けています。村人たちを助ける正式な魔女になるためには魔法学校を卒業し、たくさんの魔女の家の中の一つに派遣で見習い生活を終えなければなりません。主人魔女のもと見習い生活を無事に終えることができれば、ようやく正式な魔女として認められます。主人公のエリーは魔法学校優等生であり、ハイライアンという大都市で見習い期間を送る機会を与えられました。見習い魔女として最高の光栄でした。しかし汽車に乗って向かう途中、
原因不明の事故に巻き込まれてある村に到着します。エリーにこれからどのような出来事が訪れるのでしょうか。活発で突拍子もないちびっこ見習い魔女エリー、そして会話する帽子バジル。好奇心豊富で行動力のあるエリーは周りを見ず自身が望む通りに突き進むことがあります。また苦境に立たされた他人のため手助けする気質を持っていたりもします。そんなエリーと共に冒険するもう一人の主人公がいます。それは会話する魔女の帽子バジルです。バジルは不愛想で皮肉っぽく親切とは程遠いが、エリーが自己中心的に生きないように、また他人のためだけに生きないように助言する役割を担っています。おてんばちびっこ魔女のエリーと皮肉っぽくしゃべるバジルのコンビだなんて、想像しただけでも笑みがこぼれませんか？両足で歩く動物の村人たち。突然定着することになった町でしたが、エリーは村を復旧するために最善を尽くしました。どんな理由からなのか、村で突然茨のつるが育ち、多くの村人たちが消えたからです。羊のエニトは生まれてからずっとこの村に住んでいます。村の悩みの種となった茨のつるのせいで村を諦めた状態だったのですが、エリーのおかげで新しい希望を見出すことができました。キツネのラブロンはエニトの孫養子で彼女と共に暮らしています。おとなしくエニトの仕事を手伝っていますが、まだまだ山や野を駆け回ることが大好きな可愛らしい子供です。アルデンは村唯一の料理人です。長い歳月を生きた竜である彼には自分ですら忘れてしまった過去がたくさんあります。羊とキツネ、竜が住む村なんて見習い魔女が過ごすにはぴったりな場所ですね。開発者さんは村人3人の他にもエリーが村を徐々に復旧させて、もともといた村人たちが戻ってくるようになると言っていましたね。どんな村人たちが戻ってくるのか、ゲームを通じて直に確認できそうです。繊細で美しい幻想的なドットの世界。すでに Twitter や YouTube でドットマニアたちから多くの関心を得ております。しばしリトルウッズドットグラフィックを鑑賞してください。ドットの一番の魅力は小さな点で描写しなければならないので、途中で省略したり想像すれば見える部分もあります。このような点がドットの大きな魅力です。開発者さんはドットを描きながら途中でやめたいと思うことも多かったようですが、この映像でのみ確認できる開発者さんの話を代わりにお伝えいたします。開発者さんは近年技術が発達してドットを早く制作できるプログラムがあるにもかかわらず旧式を駆使したそうです。まるで一針一針ドットを打つのが職人魂と同じだと表現しました。いくらいいプログラムがあったところで小さな点を直に打つのにはかなわないという開発者さんの言葉は最近感じにくくなった職人魂を垣間見れました。開発者さんの首と肩を犠牲にした高クオリティピクセルグラフィックとアニメーションですから、より一層期待感にあふれます。かわいいもの、次はもっとかわいいもの。急にかわいいウサギのボールを皮肉るさらにかわいいエリー。驚かないでください。水薬の製造のためにクリーチャーを集めているところです。村人たちを助けるためには様々なことをしなければなりません。その中でも最も珍しいことは様々なクリーチャーを集めて水薬を作ることです。スライム、マンドラゴ、薬草、
そこには各種モンスターを捕まえる水薬を作ることを含めなければなりません。このように村人たちを助ければもっと簡単に好感度を得ることができるそうです。忙しい見習い魔女の生活。エリーは少しも退屈になっている暇がありません。釣りはもちろん採集を通じて図鑑を埋めることもできます。それでも1日くらいは村と森を探訪しながら余裕ありげに楽しんでも大丈夫なようです。これが開発者さんが明らかにしたゲームのまた違った魅力です。魔法クリーチャーらを図鑑に登録する、収集する楽しみがあるだけなんだとか。魔女の家を訪れた猫たちに水を与えて好感度を上げることもできます。このようにどこにも公開しなかったリトルウィッチ・イン・ザ・ウッズを一つずつご紹介しました。刺激的な画面と競争するゲームから脱して現実から来るストレスを解消させるためのゆったりとしたゲーム。エリーの冒険とともに平和的な余裕をお楽しみいただけます。以上、リトルウィッチ・イン・ザ・ウッズでした。わあ、光る木だ。記者から見たあの木だ。それは赤い茶の木だ。あ、いや、乾いたブドウ茶の木だね。間違いない。行ってみよう、バジル。この蝶たちが光を放っていたんだ。バジル、あれを見て。お、あれは初めて見るな。生き物というより影みたい。不思議ね。あ、消えた。追いかけよう。ついてこいって言ってるみたいだけど、魔女の家だわ。あれを見て、バジル。家がある。ちょっと汚いわね。幸い危険ではなさそうだ。埃だらけだわ。長い間人がいなかったみたい。私の願いが通じたのかな。バジル、あのベッドをちょっと見て。すごく良さそうに見えない？外から汽車の音が聞こえる。今から道に沿って行ってみるわ。グラフィックディティールがすごい。可愛くってずっと感動しながら見てしまう。今あの鳥が鳴いたの？汽車はどこかな？あの鳥が汽車の音を出しているようだけど。汽車はどこに行ったの？カエルを見つけました。すぐ図鑑にカエルが追加されました。なんだ？かわいい。お腹をくすぐったら勝利を獲得しました。手を全部置いていけ。
森を歩きながら採集することができます。太陽光ポーションレシピ獲得。この水薬を使うとき目を隠すことを忘れてはダメだよ。すごく早くて捕まえられない。今は午後6時頃だから夕焼けが浮かんでいますね。ドットですがグラフィックのディティールがとてもいいです。猫に餌をあげて好感度を貯めます。まだ完全に仲良くなれていません。これは置いといて水薬の製造をします。魔女の仕事もしなくっちゃ。水薬を作るのに必要な材料を準備しなければなりません。削重機で魔女の涙を作りました。水薬作り成功。水薬を投げる時のモーションがすごく可愛くないですか？爆弾水薬レシピを獲得した。ポンと爆発するから気をつけないと。やったー、また違うカバンができた。カバンが1列増えた。バジル、クモの巣に誰かかかってる。気を失ってるみたい。生きてる？どうかな。起きた。誰ですか？私は見習い魔女のエリーよ。魔女に初めて会いました。片手に抱いていくんですよ。すごく可愛いでしょ？魚はたくさん釣れましたか？おお、悪くない。君は？私が小さな茨の鶴を除去しました。でも大きな茨の鶴が村への入り口を塞いでいるんです。エリーはコミュ力が高い。自然の恵みがあなたと共にありますように。こんにちは。はい、こんにちは。私、きちんと会話ができてますか？はい、できてますよ。すごくしんどかった。自然なんて。さっき捕まえられなかった植物を水薬を食べて捕まえてみようと思います。捕まえた。太陽光モーションが完成した。すぐに木を持って。エリー、月の油は？心配しないで。材料はもう集めてあるから。集めてやるって？さあ、まずは月の花よ。本当に今言ってもいいの？したかったことは全部した？もう集めるものは全部集めたじゃない。当然準備できたよ。これ以上することはないよ。すぐに行こう。よし、予想通りたくさんついてるね。光り輝く蝶たちがたくさんあるね。でもこれ全部追い払うんでしょ？そんな風に言ったら私が悪いことをしているみたいじゃないですか。木のためにすることなんだから早く投げて。よし、投げるよ。じゃんじゃん。ここまでですね。本ゲームを早く楽しみたいですね。ゲームは2022年上半期発売予定で、Steam
Steam と Xbox からダウンロード可能です。以上、リトルウィッチ・イン・ザ・ウッズでした。冒険が好きで好奇心旺盛なちびっこ見習い魔女の名前はネモ。 QR コードからヒントを確認し正解を入力してください。正解を当てた方には所定の商品を差し上げます。アドベンチャー RPG ゲームリトルウィッチ・イン・ザ・ウッズ。ゲームは2022年上半期発売予定で Steam と Xbox からご利用いただけます。Steam、Xbox、PlayStation 4、Nintendo Switch でご使用可能な戦略ローグライクゲームネオバス。ユニークな英雄たちと華麗なアクションを経験してください。最強の戦略をカードデッキを完成せよ。コンボとペリーが可能なローグライクカードゲーム。華やかなスキルエフェクトと痛快な打撃感を楽しんでみてください。Steam、Xbox、PlayStation 4、Nintendo Switch で今すぐプレイしてみてください。Xbox から発売予定の2022年最高のアクションアドベンチャーペーパーワールド。あなたの割れてよじれた心が調和した悪魔の中にご招待いたします。内面の深い苦痛と直に向き合うようになります。感覚的なイラストと絶え間なく吹き荒れるシングルプレイアクションアドベンチャーを体験してみてください。こうローグライクシューティングゲームエンビ2021年冬発売。 Steam と Xbox でご利用いただけます。
上半期発売予定で Steam と Xbox からご利用いただけます。Steam、Xbox、PlayStation 4、任天堂スイッチでご使用可能な戦略ローグライクゲームネオバス。 Xbox から発売予定の2022年最高のアクションアドベンチャーペーパーワールド。SK テレコムの番組をお送りいたしました。この後17時よりチームマットネスゲームズの番組が始まります。東京ゲームショウ2021オンライン、引き続きお楽しみください。